Kavuşur yıldızına. Anadan miras kat kalacak, nasip oldu kızıma. Gidi gelinlik san bir çiçek, kavuşur yıldızıma. Gelin oldum, gelin kızım, yanında yar mübarek. دل ده هوینه نکاره بیجه، حسر خونه چاویم دریجه. هیوی دکم از جترا حس کرنامن باور که بوی عیناته غیر نخوازا هوال دمم قبول که. دلو دلی من، دلو دلی من، تفکریه در دل من. چاوی دل بوی دل من، خواب بینه و رشد ببیا من. دلو دلی من، دلو دلی من، تفکریه در دل من. چاوی دل بوی دل من، خواب بینه و رشد ببیا من. از معشوقی وی بجناتمه، چاوی تیرش بدویاتمه. تو رنزانی از بویتمه، دنیا منی اویناتمه. هیوی دکم از جترا از کرنامم باور که. بوی عیناته خیر نخوازا اما زیامن قبول که. دلو دلی من، دلو دلی من، تفکریه در دل من. چاوی تی دل Молодым желаю здоровья, счастья, самое главное здоровье, чтобы жили, радовали нас. Побольше детишек, как говорится, дети, чтобы нас радовали. Самое главное здоровье, счастье. خدای چیچکانا یاستخوی کال پیر بکه. برام بیخت بن، زار بن، تورم بن، برام یشا بکن. Желаю счастья, здоровья, всего хорошего. Пусть будут счастливы. Здоровья, счастья, чтобы радовали родители, детишек побольше. Счастья. Желаю счастья, крепкой любви, чтобы уважали друг друга, всегда уступали друг другу, никогда друг друга не обижали, любили, ценили родителей, как любят своих родителей, так же и себя уважали. Всего хорошего. Здоровья, счастья, всего хорошего. Bırak bu davet me giştan rande daveta me Xwedê pîroz mübarek bike. Xwedê Allah xêrê bextiyê çinde. Amin. Yaşasın. Amin. Молодым желаю, чтобы жили они долго, счастливо. Радовались. Желаю счастья, здоровья, долгих лет жизни. İsmail bira me Katya Aziz İzzet çavê ve eyvan be. Toya ve Xwedê xêr bike. Amin. Allah başa boya çıkartsın. Hadi murada cahil. Hadi murada cahilan bike. Hadi hemeşe derler ve toy Amin. Уважали старших, младших и уважение, что ли. За уважение. Спасибо. Что уважение. Спасибо. Молодоженам всего хорошего, счастья, удачи. Ну, чтоб любили родители, уважали старших всех. Ну, от души всего хорошего. Желаю молодым счастья, здоровья, успеха в жизни. Şadlı olsun, toyumuz Allah hayırlı etsin, Allah başa boya çıkarsın, Allah cahillerin muradını etsin. Ben Türkçe söyledim, ansın. Sağ olun, var olun cemaat. Bir de bir şey. Ben mi? Toyun hayırlı olsun. Sağ olun. Böyle şadlık olsun. Amin. Çift kocası olsun. Kocanın sözüne bak. Allah ahırını hayır. Amin. Здоровья, счастья. Здоровья, счастья, желаю всему самого хорошего. Счастья, главное. Amin. Allah yolunuzu açık etsin. Благополучно поехали, приехали, чтобы оттуда потом прямо в ресторан. Xwedê îşeve lê bîne herin saslamet bên vêja ji bira herine rêstoranê Xwedê ji gişkan razî be Allah yolunuzu açık etsin. Oğur bin. Amin. Vadaki saat nive şaşan bira yığılsınlar kafe saltana sol süslü olur inşallah. Без опозданий, чтоб там были. Emre ve gişkan dirêj be. Xwedê îşeve lê bîne. Amin amin. Everybody in the place. دوری دوری شب در باشوری دوری دوری شب در باشوری لسر دل من برین ماکوری لبر دل من روح من دوی لسر دل من برین ماکوری لبر دل من روح من دوی. Ez dinim dinim seva te dinim Ez dinim dinim seva te dinim Ez hinim hinim belge keşinim Li ser pelê te ez dimînim Ez hinim hinim belge keşinim Li ser pelê te ez dimînim. Bebeğim gel bunu soku Sana aşktan söz edeceğim. Gel güzelim bana gelsen Doğru yanlışı bulsam ya da Gönlüne asker gönderip Barbar devletler kursam. Gel güzelim bana gelsen Doğru yanlışı bulsam ya da Gönlüne asker gönderip Barbar devletler kursam. Bu dünya bomboş, hiçbir şey üzülme değmez. Ne yaparsan yap kalbin değişmez. O da hepten sana özel, göremesin onu kimseler. Bana zaten ulaşamaz, anca bok atıp seyreder. Gel güzelim bana gelsen, doğru yanlışı bulsam ya da gönlüne asker gönderip barbar devletler kursam. Gel güzelim bana gelsen, doğru yanlışı bulsam ya da gönlüne asker gönderip barbar devletler kursam. Geçtiğim yerlerden fışkırdı ağaçlar, çölün ortasındaki Nil gibi. Öyle ki sen anladın kalbimi, ağırladın. Ben de hiç düşünmeden sevdim seni. Gel güzelim bana gelsen, doğru yanlışı bulsam ya da gönlüne asker gönderip barbar devletler kursam. Gel güzelim bana gelsen, doğru yanlışı bulsam ya da gönlüne asker gönderip barbar devletler kursam. Gel güzelim bana gelsen, doğru yanlışı bulsam ya da gönlüne asker gönderip barbar devletler kursam. Gel güzelim bana gelsen, doğru yanlışı bulsam ya da gönlüne asker gönderip barbar devletler kursam. Eşebikim delalamin beytanabe Cay bilin bedarnabe beytanabe Eşebikim evinamin beytanabe Oy camrı şamı. Bu zamanı görmediği. Bayıldım Mehmet bayıldım Mehmet bayıldım Mehmet. Bu zamanı görmediğin ey oldu Mehmet ey oldu Mehmet ey oldu Mehmet Emi. Johnny. Buyurun. Oyun kaydası gelsin. Buyurun. Johnny, Johnny. Ay maşallah. Hay, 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 hay. Eşrakile bilinde laf gelme vay vay. Eşrakile bilinde laf gelme vay vay. Sen o beya lele gümme güme vay vay. Sen o beya lele gümme güme vay vay. Cane cane. Her bir şey. Selam Zeynep'i Zeynep'a Ejmelaka begeradım şirini derman yamen. Zeynep'i Zeynep Zeynep Zeynep'i Zeynep'a Zeynep'i Zeynep Zeynep şirini derman yamen. Kız barani derdan şırduman Ez kusuru serakı Şahi Kürdistan'ı Geldi Kürdistan'ı Bajarı Kürdistan'ı Ez kusuru serakı Şahi Kürdistan'ı, Bajarı Kürdistan'ı, geldi Kürdistan'ı. Ha, ha! Her bir şey tamam. Ez şu ben çiyan, nava çem ukaniyan. Ez şu ben çiyan, nava çem ukaniyan. Valla şu şirinem, digerim vaşiyan, binerim geliyan, digerim vaşiyan. Valla şu şirinem, digerim vaşiyan, binerim geliyan, digerim vaşiyan. Hur hur le kızbarani, derdamışız dumani. Hur hur le kızbarani, derdamışız dumani. Ez kusuru serakı, çayı Kürdistan'ı, Paşayı Kürdistan'ı, geldi Kürdistan'ı. Ez kusuru serakı, çayı Kürdistan'ı, Paşayı Kürdistan'ı, geldi Kürdistan'ı. Dezmali, dezmali, haylili dezmali, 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 devri şem gazali, dezmali, dezmali. Dezmala keske, haylili dezmali, rengin alameye var, devri şem gazali. Dezmali, dezmali, haylili dezmali, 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 yavri şefezali. Ez nabıki koçerim, ay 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 berivan. Ez nabıki koçerim, ay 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 berivan. Dostagani digerim, berivan. Çiyan çiyan digerim, berivan, berivan kurdelali. Destimiz begre keçi, ay ay Bêjî ez meyvanê te me. Wez ne xerîbim, pismamê te me. Dîlberam dîlber, ez hêviya te me. Tu bêjî nabêjî ez meyvanê te me. Hele, hele. Cane. Canım canım. Dilberam dilber, çimu berabim. Güçmüşen şuşti, ralnız berdavim. Dilberam dilber, çimu berabim. Güçmüşen şuşti, ralnız berdavim. Ramuzan bide keçi xeyrat bave. Dilberem dilber, ez hêviya te me. Tu bêjî nabêjî ez mêvanê te me. Userekle kızmamı bave. Dilberam dilber, ez hêviya te me. Tu bêjî nabêjî ez mêvanê te me. Can kamal. Ha ha ha. Zergi gundim mem helili Heylele, Çune sılavi ledine delale. Keşke gundim mem Heylele, heylele, Çune sılavi ledine delale. Zergi gundim mem Heylele, heylele, Çune sılavi ledine delale. Zergi gundim mem Heylele, heylele, Çune sılavi ledine delale. Her bir şey. Ali Allah, Koma Media. Gazi diken can helili Heylele, Serti rubamam ledine delale. Gazi diken can helili Heylele, Serti rubamam ledine delale. Zergi gundim mem Heylele, heylele, Çune sılavi ledine delale. Keşke gundim mem Heylele, heylele, şuna sınav evledine delale. Ha, ha. Keçik şuya beraber, gela şuya beraber. Ez bir keşke şxara bikim buk yari. Ez bir keşke şxara bikim buk yari. Cane cane. Ay ay, veke buka barani, şefa ben şınav dili. Ez bir keşke şxara bikim buk yari. Ez bir keşke şxara bikim buk yari. Keşke şuya beraber, delal şuya beraber. Esmeramın şirin eli, ben adını mene. Esmeramın şirin eli, Evin adını mene. Cane. Vaka buka barani, şema bancı nav dili. Ez bire birim zerye şxara bikim buk yar. Ez bire birim rıdım şxara bikim buk yar. Keşke şuya beraber, delal şuya beraber. Şuya beraber, Delal şuya beraber. Esmeramın Dilanı berdala dili mene. Esmeramın şirin ay, evin adını mene. Cane, cane. Ay ay, hoy Dilan can Dilan kim kim amın rüdeye. Hoy Dilan can Dilan, Hadım Dilan seyrani. Oy Dilan can Dilan kim kim amın rüdeye. Oy Dilan can Dilan, Hadım Dilan govende. Vay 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 vay. Vay Siba. Hadım Dilan govende. Oy Dilan can Dilan hadım Dilan seyrani. Geldik geldik spas. Brayme Delal Rüstem denge xoş. Her biji koma media zevrazime. Geldik hoş geldi bra. Derbaz bun runun. Уважаемые гости, дорогие друзья, дорогие братья, объявляется общий говент. Для братьев, для сестер, все вместе красиво станцуем. Sosne perga. رشنوازه سوسنی مرگا الحالی راسته لخوار شورش هم مشنوازه. شوشا شراسه سیگر دلالی شوشا شراسه لطوار شورش همش نوازه لطوار شورش همش نوازه سوسنی مرگا الحالی راسته لطوار شورش همش نوازه. شوشا شراسته سیگه بلاله شوشا شراسته لطوار شورش هم بشنوازه لطوار شورش بشنوازه. Caniko شیری کردا گلی میوان گلی برا گلی خوش Xınami hat, düngür hat, Ülser sereme serçevime düngür. Düngürler sağ olsun, gözümüz aydın olsun, güzel toyumuz mübarek, hayırlı olsun. Herkese selamlar olsun. Sanatçı kardeşler buyuruz. Bir güzel şarkı gelsin. Düngür buyursun. Davul zurna seslensin. Hadi keko defu zurna lexin. Keremkin. Komamidya. Toy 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 olsun, gelen düngür şad olsun. Toy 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 olsun, düngürlerin sağ olsun. Toy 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 olsun, gelen düngür şad olsun. Toy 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 olsun, düngürlerin sağ olsun. Can Timur eyvallah. Güle güle gel düngür, güle güle gel. Güle güle gel düngür, güle güle gel. Hoş geldin, sabah geldiniz, güle güle gel. Bugün sizin toyunuzdur, güle güle gelin. Güle güle gel düngür, güle güle gel. Güle güle gelin düngür, güle güle gel. Hoş geldin, sabah geldiniz, güle güle gel. Bugün sizin toyunuzdur, güle güle gelin. Beklemek zorunda değilsin beni. Geliyorsun durma bir an tutayım. Ardın sıra bakma belki yanarsın. Ardın sıra bakma belki yanarsın. Size mutlulukla güle güle gel. Size mutlulukla güle güle gelin. Size mutlulukla güle güle gel. Bugün sizin toyunuzdur, güle güle gel. Çok sağ olun sanatçı kardeşler. Düngürlerimiz sağ olsun. Gözünüz aydın olsun. Buyuruz. Güzel desterxanlar sizler için. Düngürler hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Jane jane dişen gülüşü. Sabah. Her bir şey. Spas. Ялик, спас за вразиме. Дорогие друзья, уважаемые дамы и господа, hürmetli aziz cemaat, büyükler sağ olsun, aksakallar sağ olsun, ablalarımız, bacılarımız sağ olsun. Bugünkü güzel günde, в этот прекрасный день, Апо Исмаил, ваш сыночек, женится. Дай Аллах крепкого ему здоровья, всего самого наилучшего. Счастливые родители. Аплодисменты для родителей. Ну и, конечно, уважаемые дамы и господа, с вашего разрешения наше мероприятие объявляется открытым. Под красивую композицию, под нежную композицию в этот прекрасный зал. Войдет самая красивая пара года. Князь и Руфина. Семейного счастья вам! Под бурные овации! Dam üstüne çolu serer Leyli de yar, loy lo da yar, loy loy loy. Bilmem yar kimi sever Alelim nenni de kınalım nenni de belalım nenni de o. Alelim nenni de kınalım nenni de belalım nenni de o. Onun bir sevdiği var Leyli de yar, loy lo da yar, loy loy loy. Günde on çeşit giyer Alelim nenni de kınalım nenni de belalım nenni de o. Alelim nenni Уважаемые гости, поддержим красивую пару бурными овациями. Князь Руфина, Машаллах, Альхамдулиллах. Сегодня вы встретили друг друга в этот прекрасный день в вашем доме счастья. Красивая свадьба. И иншаллах, в этой прекрасной жизни я вам желаю всего самого наилучшего. Без преград дорог. Ну а самое главное, князь, оберегай свою принцессу. Ты для нее надежда, вера и любовь. Я уверен, то, что в этой красивой жизни вы друг друга не подведете. Allah rızı hayır etsin. Ya Rabbim, Ya Resulallah sizlere Hasan Hüseyin oğullar nasip etsin. Fatime Zuhra kızlar nasip etsin. Güzel alkışlar sizler için. Güzel toyumuz mübarek olsun. Hürmetli Sağducı kardeşler olsun. İbrahim, hoş geldin kardeşim. Ata babadan kalan adetlerimiz var. Yenge bacılar, buyuruz güzel gelinimizi oturtturuz. Adetlerimizi görək. Князь, пока на временно ты свободен, можешь наблюдать за красивыми традициями. Пожалуйста, можно чуть посередине? Дуджи kardeş, maşallah. Geldi bir gün güzel toyumuza. Алло, алло, прием. Спасибо. Дорогие друзья, давайте бурные аплодисменты для друга Ибрагим. Ибрагим, buraya tur. Вот так. В объектив камеры и для наших гостей, чтобы было все четко и ясно. Hürmetli Sağducu kardeş, hoş geldin, safalar getirdin. Allah ahırın hayır etsin. Ün serserime, serçavime, İbrahim'e delal, hevalama İbrahim, Çani, hertiş başa. Bakın, şükür Xode. Kerem kın. Cemaat teyze delal. Sere buki kutkum, zmani buki kutkum. Gel bura, gel hoş. Zaman, ser, zaman. Hadi keko, zamanı. Esir çave mende bari vakbarani bahare. Hadi şimdi şu alem sermeda bari. Düşmanına gurma var mı? Düşmanı var göre hari. Dilan, dilan, akla bu sabra dilan. Dilan, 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 akla bu sabra dilan. Ay maşallah. Akla bu sabra. Ну еще раз, ассаламу алейкум. Сразу видно, воспитанный парень, высокого роста. Правильно? Давайте поддержим его. Ну не слышно, где его поддержка? Грамотный парень, воспитанный. Дай Аллах твоим родителям крепкого здоровья за такого сына достойного, друга достойного. Сегодня в этот прекрасный день у князя такой друг, как ты. Maşallah, Allah razı olsun senden. Hoş geldin, buyur. Ne niyetle geldin? İyi niyetle geldim. Kerem Bey. Analar, babalar, bacılar, kardeşler, gelinin başını mı keseyim, dilini mi keseyim? Hürmetli babalardan soruşaq. Baxaq bizim böyüklerimiz ne diyer? Ne deyersiz? Ser... Na, telefon tün ne bu? Ser heye, zaman heye. Ziman. Hadi. Koç oğluyam, İbo baba oğluyam Dağlarda aslan, ileride aslan Koç oğluyam, baba oğluyam Dağlarda İbocan, ileride aslan Can İbo. Молодец. Ну что можно тебе сказать, пожелать? Всего самого-самого хорошего, наилучшего, чтобы у тебя, вот ваша дружба между вами, князем и тобой, никогда не заканчивалась. Чтобы вы всегда друг друга поддерживали, как и сегодня. Кто за, поддержим аплодисментами. Спасибо огромное. Дорогой друг Ибрагим, buyur. Cemaat teyze delal. Sere bûkê qûtkim, zimanê bûkê qûtkim. Gelê xoş. Зиман. Серьезно. Ну все. Говорят, Зиман. Tu cejna gelê arî Nevruzê Nevruzê Em karkarî vî karî Nevruzê cejna me Em mîhdir vî barî Nevruzê Nevruzê Warin geşkin vî arî Nevruzê cejna me Em mîhdir vî barî Nevruzê Nevruzê Em geşkin vî arî Nevruzê cejna me Nevruzê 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 cejna me Canî bo. Beyna da gelek başa Nevruzê Nevruzê Çi yana hildikçe Nevruzê cejna me Çi yana şerdişe Nevruzê Nevruzê Govenda da şoreşe Nevruzê cejna me Nevruzê cejna me Çok sağ olsun, Allah razı olsun. Gene de bir güzel adetimiz vardır. Yenge bacılardan Allah razı olsun. Sağducu kardeş, это твой подарок был. Güle güle kullan maşallah. Keseye bereket, Allah ahırın hayır etsin. Ты справился с твоим заданием, но мы продолжаем дальше, дорогие друзья. Конечно же, самый такой красивый момент. Güzel ve hürmetli kaynata buyursun. Güzel gelin bacının yüzü açılsın. Apo İsmail. Дай Аллах вам крепкого здоровья. Мы вас поздравляем. Прошу. Le buke, Аплодисменты. buke, buke, le buke, buke, buke. İro dava da deye, mübarek u piroz be. Le buke, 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 dayga de bu be buke. Le buke, buke, buke. Şahsen abla. Dayga de bu be buke. Debrabi, debrabi, debrabavi buke me. Hatır bixwazeş buke, buk dişe mala zayê. Yenge bacılar, gelin bacımızı biraz çıkardınız. Давайте чуть вперед, чтобы всем гостям было видно. Hürmetli güzel gelin, родители, пожалуйста, станьте рядом. Шахсанам abla, buyuruz. Дорогие гости, перед вами прекрасная, счастливая семья. Дай Аллах им крепкого здоровья, всего самого наилучшего, чтоб всегда в их доме только были такие счастливые моменты, дни. Мы вас поздравляем. Красивое фото на память. Камал Видео, Зарина Фото сегодня с нами. Gene de bir güzel adetimiz vardır. Gelin bacıyla damatımız el açıp oynasınlar inşallah. Güzel kardeş bacılarımız buyursun güzel şabaşa. Keseze bereket. Прошу, музыканты, красивую композицию. Anasının güzel kızı, ay gelin. Babasının gökçe kızı, ay gelin. Kazakistan yıldızı, ay gelin, ay gelin. Anasının güzel kızı, ay gelin. Babasının şirin kızı. Cane cane. Gülüşün canan gibi, bakışın ceylan gibi, gülüşün canan gibi sen. Sanki bütün dünyayı senlere sultan gibi, gönlümden sultan gibi sen. Sanki bütün dünyayı senlere sultan gibi, gönlümden sultan gibi sen. Anasının güzel kızı ay gelin, babasının şirin kızı ay gelin. Cana durmasın yıldızı ay gelin, ay gelin. Canım. Yürü şaye, şabuna malamaya, yürü şaye, şabuna malamaya. Var bigrin dilare, şabuna bugzareye, var bigrin dilare, şabuna bugzareye. Ez xortegi can, Dilo ez birîndarim, li ser te kurdilalim, ah keçi ez evîndarim. Ez xortekî şalim, dilo ez birîndarim, li ser te kurdilalim, ah dilo ez birîndarim. Canım canım. Tu duyamı boy, delala dilimi boy, şemrujim malamı bu ya, yaramı. Tu zanî tuya min boy, delala dilê min boy, şemrojê mala min boy, yarî yara min. Ez xortekî şalim, ah dilo ez birîndarim, li ser te kurdinalim, ah dilo ez birîndarim. Ez xortekî şalim, dilo ez birîndarim, li ser te kurdinalim, ah keşi ez evîndarim. Bəxtəvar bi, bəxtəvar bi, knyaz birême. Bəxtəvar bi, bəxtəvar bi, duquzavime. Bəxtəvar bi, bəxtəvar bi, knyaz birême. Bəxtəvar bi, bəxtəvar bi, duquzavime. Can knyaz. Ha, ha. Bukî bînin govendê her du gulê me, zerahetî da wan roniya şamê me. Bukî bînin govendê her du gulê me, zerahetî da wan roniya şamê me. Bextewar min, bextewar min her du gulê me, bextewar min, bextewar min bû kuzavê me. Bextewar min, bextewar min her du gulê me, bextewar min, bextewar min roniya şamê me. Canım. Yürü şaye, şabuna malamaya. Var bigrin dilare, havada knyazı biraye. Var bigrin dilare, havada knyazı biraye. Ez xortegi canım, Dilo ez birîndarim, li ser te kurdinalim, ah keşi ez evîndarim. Ez xortekî şalim, dilo ez birîndarim, li ser te kurdinalim, Keçi ez evîndarım. Ай, машаллах. Первый семейный танец. Красивые пары. Князь и Руфина. Ну как, князь? Танец красивый получился. Maşallah. Allah rızık xeyir etsin. Kardeşim, her zaman belə gözəl düğünlərdə bulun. Ömür yoldaşından beraber. Allah rızık xeyir etsin. Çok sağ olun. Дорогие друзья, мы продолжаем дальше. Ну и, конечно, для самой красивой невестки, самые красивые цветы от братьев в студию. Sen sen başımın tacı kardeş sen sen Ömrümün yazı kardeş sen sen Gözümün nuru kardeş kardeş Ciğerim benim kardeş sen sen Başımın tacı kardeş sen sen Ömrümün yazı kardeş sen sen Gözümün nuru kardeş kardeş Ciğerim benim kardeş. Canım canım. Kardeş gelsin toyuna, kurban olur yoluna. Bütün bacının toyudur, hayran olur yoluna. Sen sen, Yüreğim can kardeş sen sen, başımın tacı kardeş sen sen, gözümün nuru kardeş kardeş, ciğerim benim kardeş. Ay maşallah. Kardeşlerimiz sağ olsun. Keseze bereket, Allah sizden razı olsun. Maşallah, очень красивые цветы. Дай Аллах вам крепкого здоровья. Buyuruz güzel dastarhanlar sizler için. Allah razı olsun. Gelin bacı sağ olsun, eniştemiz sağ olsun. Князь, дорогой наш, мы тебя поздравляем вновь и много-много будут поздравлений в твой адрес. Так что будь готов. Сегодня самое хорошее, красивое, изысканное для вас. Сегодня для вас исполняет самые красивые композиции группа «Мидия». Рустам Шамоев. Ну и, конечно, профессионал, профи своего дела Камал Видео, твой апо. Дай Аллах ему крепкого здоровья. Зарина Фола. Sizlersiz de toy olmuyor Kamal. Ellerin dert görmesin kardeşim. Очень большой молодец у нас Камал. Ну и, конечно, ваш ведущий вечера Elsever. Toy olsun, güzel gün olsun inşallah ben de gelim hizmet edin. Allah razı olsun. Дорогие друзья, под красивую композицию молодые занимают почетное место за прекрасный шатер. Yenge bacılar buyuruz. Zor spas. Спасибо большое, музыканты. Рустам, сегодня на этой свадьбе надо на все 100% выложиться. Хорошо? Это наша основная задача с тобой. Спасибо огромное. Дорогие друзья, мы продолжаем дальше. Конечно, в каждой семье, в каждом доме есть глава семейства, есть аксакал, старейшина. Ну и, конечно, в этой прекрасной семье князь. Есть твой отец, твоя опора, гора, надежда, любовь, доверие. Это твой папа, твоя мама. Дай Аллах им крепкого здоровья. Самые счастливые родители. Для открытия мероприятия слово предоставляется вам. В студию. Allah razı olsun. Tövbe yarabbim. Hoş geldiniz. Evara ve xeyir be. Çavey ram ve apa. Ez çi bêjim? Xudê bext bide. Emr bide. Zar bide. Kişk ser serê me, ser çavê me. Gelê xweş, bira, meyvan, düngur, dengbêj. Всем огромное спасибо. Слово вам предоставляется для открытия мероприятия. Assalamu aleykum aziz cemaat. Uxer atine, slamet atine, serseren serçavan atine. Xadê daveta we bîne berdereve gişkan. Mala we gî def davet bin. Aziz cemaat, sağ olun, var olun. Düngürler, sağ olun, var olun, teze düngürler. Allah düngürlüğü 100 yıl geçsin. Tatlı görsetsin. Allah o ki çiçeği bir yastığa kocasın. Düngürler, hoş gelmişiz, safa gelmişiz. Göz iste, baş iste gelmişiz. Sağ olun, var olun. Sizin kapılarda, evlerde de böyle toy düğün olsun. Дорогие гости, я вас приветствую в таком прекрасном зале всех. Это не только моя свадьба, но и ваша. Со мной вместе радуйтесь, чтобы в ваших домах, во дворах тоже были такие радости. Приходили, всегда радовались во дворах. Спасибо большое за внимание. Уважаемые друзья, гости, братья, сестры, очень рады слышать ваши посты, ваши пожелания. Очень рады видеть ваши танцы, ваше веселье. Мы приветствуем вас. Очень низкий поклон для вас всех. Чтобы такие мероприятия у каждого дома встречали, вместе с вами приходили. Молодым желаю счастья. Они счастье себе нашли. Дальше уже в их руках. Как себя покажут, так и будут. Уважение старшим и младшим. Так и пойдет. Gelê birano, gelê xuşnu, serseran, Serçavan hatine. Xwedê daweta we bîne berdere we gişkan. Şahiya we bîne berdere we mala we. Yekê qîz tune Xwedê qîz bûkê bide, yekê kur tune Xwedê bûkê nesîb bike zaran, uşaxan, torinan. Xwedê va du çiçekan yastuxekî kal pîr bike. Xwedê hemeşe vana şa bin. Уважаемые молодожены, у вас такой сегодня прекрасный день. Для вас старались родители. Такое мероприятие, их надо ценить. Самое дорогое это родители. Их уважайте. Князь, твое имя князь, живи по-княжески. Дальше уже сам себя покажу, родной мой. Давай. Аплодисменты, дорогие друзья. Поддержим наших старейшин. Buyuruz. Şahsanam abla, siz de bir güzel sözlerdeyiz. Я желаю нашей сладкой парочке здоровья, счастья. И пусть радует нас. Amin, amin. Allah razı olsun. Ya bu bir iki sözünüz. Присоединяйтесь. Эти наши прекрасные вот эти сегодняшние слова, пусть Аллах, все, Аллах пусть сбудет ваши мечты, ваши пожелания. Аминь, аминь. Иншаллах. Я очень рад, мы, братья, такие довольны. Поддержим аплодисментами. Ай, машалла, нашему дяде. Дай Аллах вам крепкого здоровья. Даже грамм не переживайте, так как князь на все 100% справится со своей задачей в жизни. Правильно, князь? Цени, уважай, береги своих опоев. Вот они сегодня здесь стоят, поздравляют тебя. Аж слезы, видишь, на глазах. Это от радости. Крепкого здоровья вам. Фото на память. İzin veriz, cahillerimiz otursun. İzine bir de. Наши принцессы, наш князь, княжеский стулья для вас. Присаживайтесь, разрушаем. Сарсара Сарджаван. Спасибо вам, музыканты. Я рад очень вас. Вы всегда с нами. Оператор не чужой тоже, Курапамя, всегда с нами. Брамен, вы тоже не чужой. Очень рад видеть вас всех. Спасибо. Спасибо. Камал точно не чужой, Камал. Все. Мы Камалу слово обязательно дадим. Я буду в этот момент снимать на камеру, он будет говорить. Дай Аллах ему здоровья и вам тоже. Красивое фото на память и семейный танец. Под бурные аплодисменты. Группа Мидия. Давай, фото, танец. Сообразительные музыканты. Апо, ваших супруг приглашаем сюда. Ömür yoldaşlarınızı buyuruz для красивого фото, а после семейный танец. Музыканты, можно музыку? Джонни! Сегодня с нами звезда русской эстрады Рустам Шамоев! Gule gule kaydaya, navi gulam zaydaya. Gule gule kaydaya, navi gulam zaydaya. Korkuşa bey faydaya, gule şan, gule şan. Korkuşa bey faydaya, gule şan, gule şan. Can, can, can. Can garip. Vazgini hatne mali, em vazgini yar delali. Vazgini hatne mali, em vazgini yar delali. Digin gule bravinim, nahi neher mali. Digin gule bravinim, nahi neher mali. Gule gule kaydaya, navi gulam zaydaya. Gule gule kaydaya, navi gulam zaydaya. Korkuşa bey. faydeye Güleyşan Güleyşan Kurt kuşa bey faydeye Güleyşan Güleyşan Canım canım. Gulam mali birin, malış mali dur kirin. Gulam mali birin, malış mali dur kirin. Dikin gule brevinin, gule can, gule can. Dikin gule brevinin, gule can, gule can. Gule gule kaydeye, nave gulam saydeye. Gule gule kaydeye, nave gulam saydeye. Kurt kuşa bey faydeye, gule can, gule can. Kurt kuşa bey faydeye, gule can, gule can. Ha ha. Geçikan seri govendi dezmali nehecine. Geçikan seri govendi dezmali nehecine. Geçi çıma çıma peşemez veladım. Neyzi çıma çıma peşemez heşadım. Geçi çıma çıma peşemez veladım. Neyzi çıma çıma peşemez heşadım. Ha ha. Keçik diza kurdani telala dilli kurdan. Keçik diza kurdan telala dilli kurdan. Keçi şıma şıma beyşemez heladım. Lekise şıma şıma beyşemez heşadım. Keçi şıma şıma beyşemez heladım. Kızı şıma şıma beyşemez heşadım. Ay linani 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 hadiyeyna kurbanı linani. Ver linani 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 hadiyeyna kurbanı linani. Ahmet işimi dure linani. Cembi bırak lurlure linani. Diyarbakır işimi dure linani. Cembi bırak lurlure linani. Ver linani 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 hadiyeyla kurbanı linani. Ver linani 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 hadiyeyla kurbanı linani. Sağ olun, sağ olun. Hadiyeyla kurbanı linani. Oynayanlar sağ olsun, söz diyenler sağ olsun. Allah hep bizden razı olsun. Hürmetli ez cemaat, oturuz yer yerinize. Hürmetli ez cemaat, дорогие друзья, уважаемые дамы и господа. Her kövde diğerlere kövün büyüğü vardır, hem de kövün mollası vardır. Bu güzel kövde İsmihan kardeşimiz vardır. Abi İsmihan, Kerem Gün Abba hocam, sersereme, serçavime varın. Söz size veriliyor. Güzel duası deyiz. Güzel dualar gelsin bizim aksakalımızdan. Allah razı olsun sizden. Buyuruz, güzel duası veririz. Damada sağ olsun. Ha, ortaya oturursa. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in velhamdülillahi Rabbil alemin. El-Meba. Esselamu aleyküm aziz cemaat muslimin. Allah subhanahu ve teala toyu mübarek etsin. İsmail aka göz aydın olsun. Allah boya başa çıkartsın. Allah düngürü yüzü binil etsin. Toya gelen düngürler Allah hayırlı kademli etsin. Allah cehillerimizi boya başa çıkartsın. Birbirinden ayırmasın, bir yastıkta kocaltsın. Allah kıyamete çak birbirinden ayırmasın. Aziz cemaat muslimin, aha görürsünüz, Allah halalından ayırmasın. Halala yeten iş var mı? Bir insan gerek kim olur olsun. Birinci gerek kendini temiz tutar. İkinci gerek halalı haramı bile. Aziz cemaat, halalı haramı bilmeyen adam ben bilmem onu nasıl. O molla olsun, o büyük olsun, küçük olsun. Керек халал халам, он должен определять самое главное в этой жизни. Пусть он президентом будет даже. Если он халал не определяет, харамам, onun kep boştur. Bir imam olsun, namaz okusun, beş vakit. Если он halal, haram не определяет, ister 15 kere namaz olsun, onun hayırı yoktur. Allah halaldan ayırmasın. Allah düngürüyüzü bilin etsin. Allah kazancınızda bile hayır işlere nasip etsin. Ora gelen cemaat sağ olsun. Allah herkesin kapısına bile toy düğün nasip etsin. Tamada sağ olsun. Sağ olsun. Kamal kardeşimiz sağ olsun. Muzikantlarımız sağ olsun. Allah hürmetini artık etsin. İsmail aka, gelinimizin toka xeyrini görək. Xeyrini görək. Allah boya başa çıxartsın. Amin, Allah amin. utandırmasın. Allah geldiği yerinde xeyirli qədəmini, halal rızk, xeyirli bərəkət, xeyirli əvlad, xeyirli dəvlətlə sevindirsin. Allah düngürünüzü bin el etsin. Gələn düngürlər sağ olsun. Açın bir Quran-ı Kerim oxuyaq küçük. Allah kabul etsin, Allah rızası üçün. Hürmetli aziz cemaat, bugünkü güzel toyumuz halal toydur. Halal toydur. Elhamdülillah. Allah halalla, elhamdülillah. Həmişə belə Allah halalla ayırmasın. Halal əməyinizi əziz cemaat harama qatmayız. Deyir cənnət bedavadır, besplatный. Cənnət paraylandır. İnsan kendi cənnəti besplatla qazana bilər. Dua et inşallah. Allah nəsib etsin cənnətini. Bak haramı, cənnəmi kendi insan parayla alır. Allah ondan saklasın. Allah halalından ayırmasın. Yüzü zat olsun İsmail aka. Allah həmişə qazancını belə xeyir işlərə nəsib etsin. Amin, Toy günə nəsib etsin. Cümləsinin. Allah qoya başa çıxarsın bir Quran-ı Kerim oxuyaq. Весь столик я пригласил, так что, дорогие братья, прошу, не стесняйтесь, варапу. Все вместе, дружно. Merve mezin, xoş bin. Evar baş, ser serçavime. Со старших начинаем. Дай Аллах вам крепкого здоровья. Прошу. Tamada sağ ol, həmişə belə toylarda. Allah razı olsun. Gəldi bira, gəldi xuş, huni rob xeyratna salamat atma. Əjvərə qışqaradın, çava İrandı. Sava çıdın, İro şükür xadı gündəmə davət və həm şadın. Xadı şabınava bina bərdərə və qışqar. Qışık ava şabın, çton İro brəmə İsmail şadın. Xadı həmişə ava şabıkə çava və qışqarandı. Möhtərəm cemaat, hoş gelmişsiniz, safa gelmişsiniz. Allah sizden razı olsun, gözünüz aydın olsun. Hep size diyorum, ne sebep? Bizim köyde çoktandır toy olmamış, bugün toydur, çok şad, şadlık gündür, biz hepimiz şad oluruz. Sağ olun, var olun. Merke'den gelen düngürler sağ olsun, konaklar sağ olsun. Merke'ye biz çok geliyoruz. Bizi karşılayırlar, çok hürmetli millet Merke'de var. Biz onları biliriz, onların hürmeti çok, çok büyüktür. Sağ olun. Ну что, уважаемые гости, теперь по-русски скажу, тут сидят люди, которые не понимают турецкого, горского. Добро пожаловать сегодня в этот салон прекрасный. Всех я вас поздравляю, что сегодня торжество. Молодожены стоят, желаю им счастья. Некоторые говорят, Allah bir yastıkta пожалуйста, любви. Любовь вы должны заработать. То, что вы женились, любовь это не все. Вы должны заработать любовь и ценить эту любовь. То есть, когда жениху тяжело будет, невеста, чтоб помогала. Когда невесте будет тяжело, жених, чтоб помогал. Вот это будет крепкая любовь. Я могу много говорить. Спасибо за внимание. Желаю вам всем крепкого здоровья, мирное небо над Казахстаном, чтобы был мир. Если будет мир, хлеб, соль заработает. Çok sağ olun. Спасибо. Спасибо огромное. Hürmetli cemaat, bugün İsrafil evde toy oluyor. İki taraftan dügürleriniz gözün aydın olsun diyelim. Cahiller bahtlı olsun. Allah ikisi bir yastıkta kocasın. Çocuklu olsun. Hele işte bu torun toyuna gelir. Amin. Hürmetli cemaat. Çok iyi toy, çok iyi. Allah iyilik versin hep bize burada gelen cemaat. Ben bir Kazakça da bir söz diyeyim. Bir iki söz. Құрметті қонақтар, мына бүгін Исмаил інішегіміздің үйінде үйлену той болып жатыр. Тойлары құтты болсын. Аман болсын. Екі жас, екі жастың өмірі ұзақ болсын. Амин. Қазақта бір мысал бар ғой айтады. Қойшының таяғынан, келіннің аяғынан. Келіннің аяғы сізе келсін. Келін аяғы құт болсын. Үбірлі шүбірлі болсын, бала шағалы болсын. Енді құдай қаласа бір жылдан кейін осы той, тойға келейік, есік тойы болсын. Sağ olasın. Ал енді аман есен болыңдар, келгендеріңе көп рахмет мына. Жақсылықта кездесе берейік. Gelê miletê min ê ezîzî delal. Ev îro şeya miletê me şeya birê me İsmail xuşka me ev şeya miletê me bimbarek pîroz be. Cehalê me bext bext bin, miraz bin, kur bin, qîz bin. Ya Rabbi ev dahat def dahata qismetê insanê vira rûniştiye, cemaata me rûniştiye qismetê gişke be. Bira şayet nav miletê me pir be. Keke İsmail ev borcê tê bavayî te borcê xwedî çûk qedan bû ev borcê mezine tu vî jî diqedînî rê te çûçike Xwedê her îda tu neviya ra bixeftî tu dev dahata neviya bikî tu şaya neviya bikî tenê em şahada te bigerin şahada bêne mala te de bira êla te cemaata te zarê te malbata te bira sağ bin selamet bin tenê şahada em we bibînin. Уважаемые гости, я считаю, что это свадьба в какой-то мере интернациональная, но мы все живем в Казахстане, у нас государство народ очень гостеприимный. Я считаю, что это для отца Исмаиля, который вот столько людей собирает, младшего сына женит, это последний отцовский долг он ему дает, чтобы в этом доме царило счастье, здоровье, сватам, чтобы они вечно дружили, как бы, как теперь две семьи, чтобы одна семья прочная, вечная была. Вам счастья, здоровья, молодым успехов. Спасибо большое за Бразимяпу. Исмаил Шахадай Рабиас, здоровья. Здесь все так, если сказали хорошие слова. Я добавляю, чтобы вам здоровья, тебе супруге здоровья, братьям, всем твоим родственникам. Вот такие хорошие слова сказали. Я присоединяюсь к этим словам и молодежи, чтобы они вас уважали, ценили, чтобы радовались мы все с ними. Sağ olasın. Құрметті жамағат, тойларыңыз құтты болсын. Исраил аға, тойыңыз құтты болсын. Екі жас бақытты болыңыздар. Көтерген шаңырақтарың биік, берекелерің берік. Да. Жақсы бір семья болыңыздар. Бақытты болыңыздар. Өте жақсылық болсын. İsmail Bürem Çağatay Rombe Xwedê hemû wextê berdere te berdere te wa bibe. Xwedê ve şa bike. Hemû wextê berdere. Мы позвали. Апе Ахмед. Kerem Kün. Лучше поздно, чем никогда. Да, больше никого нету, да? Вот молодой парень сидит, если тоже захочет, пожалуйста, за вашим столиком. Kerem Kabu. Apo Ismail, xuşka min Шанамсан, поздравляю вас с женитьбой вашего сына, нашего племянника, Хадибрай Яслар Алпир, Эмраван. Спасибо всем, мои золотые, за сказанные слова. Sağ bın selamet bın. Çok sağ ol, Allah razı olsun, Айдай. Давайте красивое фото сделаем для начала, поближе друг к другу. Ну и, конечно, объявляется самый красивый танец. Это govend. Serê govend apê Rafil. Destmal bide. Serê govend apê. İsmail. Kerem kir. Общий govend. Общий. Herê Naîmo. Ha ha ha. Her bijî. Gelê xweş, gelê bira. Werin govendê. Hadi hadi hadi. Şanê. Vay şıkla dogi. Bejna tezrame. Vay şıkla dogi. Her bijî. Ali Ava. Komalikiye. Ha ha. Hadi hadi. Bana derçi. Derken ortaya. Naîmo ver. Lufayı nevrane, Rüsvareki fermane, Bona kadri gaydoki, eşir demen şerdane, Bona kadri gaydoki, eşir demen şerdane. Hay gidi, hay gidi, hay hay gidi, haydoki, Şirin şemme boki, lemmen gidi zeydoki, Mecnun tezrabe, vaken şikle hoki, Mecnun tezrabe, vaken şikle hoki. خم خم دوري وانا خم خم كيني ميرا أزنبي تونسانا تونبي أزمي وانا خم خم دوري وانا خم خم كيني ميرا أزنبي تونسانا تونبي أزمي وانا. Şanê. خم خم بيش بيش مش دردي دردي نوكش وانا كل بامرونا حالي خوش دربيش خم خم دوري وانا خم خم كيني ميرا أزنبي تونسانا تونبي أزمي وانا. Şanê. Can bize. Dünyaya hay hayam Ezlim birim tudmini Ducana çabiler Rondıkanda marini. Dünyaya hey haya Ezlim birim tudmini Çinçara çabiler Ronkaline barini. Can Kamal benim. Kader bu hem dur kirin verine Serdili bidili tüpeni yaramen Şibekem kader bu hem dur kirin verine Dünyaya heyhaya esib imrim tudmini Şenşara şavireş esib imrim tudmini Şenşara şavireş ronkaline barini. Canım canım. Severim ama. Bakayım velatim sorban, klon sonsunu vebun, keçu xortuşun amin, tevrad ben serbabun. Bakayım velatim sorban, klon sonsunu vebun, keçu xortuşun amin, tevrad ben serbabun. Mali men ahmali men, düşirine cani men, çimoya velati men, vari babu kali men. Mali men, düşirine cani men, çimoya velati men, vari babu kali men. Şervanı, kezyaneki kurbanı, dubnehiri dolanı, bidesti khun şanu şervanı, şervano, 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 kezyaneki kurbanı, dubnehiri dolame, bidesti khun şanu şervano, şervano, şervano. Şervano, şeleki vazgurda, dilki yari banat, tıvıngil sermillano, şervano, şervano, naimo, şervano, Merzêrê bîne der, bîne der way bîne der Kustên zêrê bîne der. Kemer zêrê min leda, bîne der hay bîne der Kemer zêrê min leda, kustên zêrê bîne der. Bîne der way bîne der, kemer zêrê bîne der, bîne der way bîne der, kustên zêrê bîne der. O kadar Kemal biliyor. Can Kemal. Ay ay kemer mille mille da. Bîne der way bîne der, Min xwestî bavîne da. kustên zêrê bîne der, Bîne der way bîne der. kemer zêrê bîne der, bîne der way bîne der, kustên zêrê bîne der. Canı canı. Esmer dur şirine cani vaktan çune bilani. Esasla bu eşk kuşanı tecbir girmiş bir nek, tecbir girmiş bir nek. Esasla bu eşk kuşanı tecbir girmiş bir nek, tecbir girmiş bir nek. Canı canı. Rım rıma rıma gülün la teşneme Kürdistanı. Demek egi doşe nara mecik meydanı. Rım rıma gerilla şeşname Kürdistanı, devay egi doşe nara mişi meydanı. Canı canı. خدا شب روشن مشین رشا بوی مز شبوی دوزا سر وام ایشالا بر خداده رم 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 ما گریلا چشنا و کردستانه در وگی دوشه دارم شی میدانه رم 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 ما آزادی چشنا و کردستانه در وگی دوشه دارم شی میدانه. هر بجا با اسماعیل جانه جانه. Tezmana destlerinde kız bu kadar govendi. Lan hamur sümenem taykane lınamam Lan hamur sümenem taykane lınamam. Harinde renlerinde nesvala neslirinde harinde renlerinde nesvala neslirinde. Canı canı. Yar beni berivane, şavraşın şavcıvane. Yar beni berivane, şavraşın şavcıvane. Zanım tu eminari, Bomun şiu şivani, zalim tu eminari, bomun şiu şivani. Şöyle, sos pas. Спасибо. Zanım tu eminari, bomun şinu şiyani. Hoş be. Sabır olsun. İsmail, Rebuket, Cavayran ve Ade davet, davet davet xeyr bike. Ade yastığı, cahila yastığı kapir bike. Şeyni, şeyni emer jemmiş bura navtu davet ama. Ade raşina birine. Muzikanteme hoş bin. Ade xeyr bike, Reis İsmail. Apo çava wêran be, Xwedê toya we şa bike, cahîlan şa bikin. Xwedê mirada we şa bike. Nazliyê gehêla kurmanciyê Dijwara çolê diyê Em şola dişênî xelkê lê kirlê bextiyê Lê nazo lê nazo sewra dilan Nazliyê gehêla kurmanciyê Dijwara çolê diyê Em şola dişênî xelkê lê kirlê bextiyê Lê nazo lê nazo sewra dilan. Nazliyê gehêla kurmanciyê Mijwara çolê diyê Em şûna dişênî xelkê lê kir lê mexdiyê Lê nazo lê nazo sewra dilan Nazliyê gehêla kurmanciyê Mijwara çolê diyê Em şûna dişênî xelkê lê kir lê mexdiyê Lê nazo lê nazo sewra dilan. Erê Ahmedo, canê canê canê. Nazlı tuş Diyarbekir, delalê tuş Diyarbekir, sor xwedî bejna xwe kir, şîrke zî serên şekir, nazê me şedîlanê, mala kurdan xiran kir, lê nazo, lê nazo sebra dila. Nazliyê gehêla kurmanciyê, dijwara çolê diyê, em şûna dijênî, xelkê lê kir lê bextiyê, lê nazo, lê nazo sebra dila. Nazliyê gehêla kurmanciyê, dijwara çolê diyê, em şûna dijênî, xelkê lê kir lê bextiyê, lê nazo, lê nazo sebra dila. La tara la tara, lê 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 lê, la tara la tara, şerben şîrînê naxwim. Aferin dîlanê, lê lê gulê lê lê, Ahmed Odanê, şerben şîrînê naxwim. Canê canê. Aferin dîlanê, lê lê gulê lê lê, govenda seyranê, şerben şîrînê naxwim. La tara la tara, lê lê gulê lê lê, Ahmed Odanê, şerben şîrînê naxwim. Canê canê. Lor loriye loriye lor loriye loriye lor loriye lori lor sore kurmanciye Lom loriye loriye lom loriye loriye lom loriye loriye lor sore kurmanciye. Гости, следующий тост предоставляется. Энвер qardaşımız buradadır. Enser, Halid, Aziz, Şevket, Reşid. Buyuruz. Ape Enver, Enser, Halid, Aziz, Şevket, Kerem Kır. Hoş geldiniz. Buyurun söz size. Ağıl tamada. İsmail kardeş. Toy hayırlı olsun. İçsek bir yaşta koca olsun. Həmişə sağlık olsun. Buraya gelen cemaat sağ olsun. Herkesin kapısında bile toylu gün olsun. Saçma salamat gün. İsmail gözün aydın ola, toyuz mübarek olsun. Bacı, toyuz mübarek olsun bacı. Сынок, будьте счастливы, сын. Команда, за музыканттар. За сказано здоровья, счастья. Той hayırlı olsun. Allah ömür gün versin. İki çekine Allah ömür gün versin. Я им Аминь, желаю аминь. здоровья. Я им желаю здоровья, счастья. Что могу сказать? Почавай Рамбе. Поздравляю от души, братишку, чтобы все было хорошо. Дядька, дядька. Поздравляем. Sağ olsun. Allah razı olsun. Dilekleriniz kabul olsun. Evle birbirinize yakın turuz. Bir güzel sürete düşer. Yar kemeri kemeri talan kemeri kemeri Yar kemeri kemeri talan kemeri Dilberi Her bir şey Rüstem'i bırak. Canım. Saat hoş. Can Cemal Kemer mile mile yar kemeri kemeri Min xwesti bavê nara talan kemeri Yar kemeri kemeri talan kemeri kemeri Yar kemeri kemeri talan kemeri Dilberi Canı canı Kemer mile mile da yar kemeri kemeri Min xwesti bavê nara talan kemeri Gel bişanın bakmanı yar kemeri kemeri Dikşine ve dilanı talan kemeri Dilberi Cemil Kemer mile mile yar kemeri kemeri Min xwesti bavê nara talan kemeri Dilberi Gel bişanın bakmanı ho Kemberi kemberi. Dikşine ve dilanı talan Yar dilberi dilberi. Gel bişanın bakmanı Yar kemberi kemberi. Gel bişanın bakmanı Yar dilberi dilberi. Yar kemeri kemberi talan kemeri Kemberi. Yar kemeri kemberi talan kemeri Dilberi. Şarap o bakalım. Kemal bildim. Gel şanır merdini yar kemeri kemer Dipşine ve dilanı talan kemeri Kelavane kuri dale dine dinamın Kelavane kuri da kanye garalan Tenumu jagalan Her gün bana dizan Kırmızı kırmızı güler kırmızı Bilekten aşağı eller kırmızı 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 güler kırmızı Bilekten aşağı eller kırmızı Kırmızı dostlar Bilekten aşağı eller kırmızı Aytsanız. Maşallah çok güzel oyun kaydası oldu. Allah razı olsun. Düngürler hoş geldiniz. Akşamımız hayır olsun. Allah sizlerden razı olsun. Böyle hürmetli, izzetli, güzel kızı terbiye ettiniz. Büyüttünüz. Bugünkü güne yetirdiniz. Allah'ın emriyle maşallah bugünkü günde gördünüz mü? Ne güzel gelin oldu, hürmetli gelin oldu. Allah-u Teala giden yerde utandırmasın. Mühkem imandan olsun yüreğinde. Büyüğü bilsin, küçüğü bilsin. Allah hayırlı zürriyatlar versin. Sizlerden çok razıyıq, Allah razı olsun. Buyuruz, büyükler sağ olsun, söz size. Aziz cemaat selam aleyküm. Sabah geldiniz, hoş geldiniz. Mağarada da gözün aydın olsun, toyuz hayırlı olsun. Ha bu iki cehilli bəxti kadem, bəxti kademli olsun. Anali babali olsunlar. Büyükleri küçükleri saysın. Bizi de unutmasınlar. Kalan işler her bir şey yerine gelir. Князь, здоровья, счастья. Всего, что ты пожелаешь, чтобы у тебя всегда сбывалось. Я sağ olun. Ассаламу алейкум. В первую очередь хочется. Моих родителей, твоего папу, что я его не вижу. Крепкого здоровья ему самое главное, чтобы у него всегда все было хорошо. Ему такой большой sağ ol хочу сказать за такого достойного зятька. Вам что хочу пожелать молодым? Самое главное, чтобы у вас взаимопонимание было, потому что с этого все строится, да. Больших успехов вам. Всегда понимайте, поддерживайте друг друга. Тогда все четко у вас будет. Крепкой любви вам, побольше нам племянников, таких достойных князь, чтоб как ты, да. Ну что еще, много чего было до меня сказано, я ко всему присоединюсь. И еще раз от всей души хочу вас поздравить с этим таким замечательным событием, да, крепкой и долгой любви вам. А бесконечной любви, как долгой? Вот правильно сказал, бесконечно. Sen qardaşısıñ? Öz qardaşı. Двоюродный. Двоюродный? Разницы нету. Öz qardaşı. Öz qardaşı olsun. Emi oğlu, bibi qızı, bilirsiz nesin? Это все родные. Allah hep bizi saqlasın, çoq güzel sözler dediñ. Действительно, бесконечной любви. Мы им желаем и аплодисменты. Для Дунгуров аплодисменты. Вот так. İnşallah, inşallah. Bacılar söz deyersiz? Oldı. Allah razı olsun. İzin berseñiz, büyükler sağ olsun. Ediyalarımızı körsedik. Ürmetli aziz cemaat, baqıñız buraya. Здесь у нас подарки. Ну, начнем с цветов. Цветы от братьев, еще раз повторюсь. Красивые букеты. Güzel ğonçası meyvanen. Tatlı pastası, сладкий торт, именной. Ketesi, Gene de tatlısı, şekerlemesi. İnşallah ömrüñiz böyle tatlı olsun. Allah ahırıñızı hayır etsin. Düñgürler, keseñizge bereket. Мы продолжаем дальше. Чуть тишины можно? Тут такое дело, знаешь, вот до этой минуты ты был холостой. Ну а сейчас ты уже занятой. От родителей золотая печатка. Hayırlı olsun. Allah güle güle qullandırsın, toylara buyursın. Не слышно аплодисментов. Sağ oluñız, Allah razı olsun. Anasından, ürmetli anasından altın bilezik. Maşallah. Hayırlı olsun. Toylara buyursın. Adı nedir? Adı nedir dedesi? Sabir dedesinden. Allah uzun ömür versin dedesine. Красивая золотая цепочка и кулон. Maşallah. Шикарное изделие, прям toylara kelip kezersiz. Baq köreyim sizi. Mevlüd emisinden. Allah ahırını hayır etsin. Altın yüzük. Güle güle qullanıñız. Toylara buyursın. İnşallah. Gülistan bibisinden. Güzel altın yüzük. Maşallah. Allah hayırlı etsin. Toylara buyursın. Князь. О, видишь, сколько золота. Это все, чтобы вы на свадьбу одевали, иншаллах. Gene de hürmetli babasından, anasından, baba yurdundan desem olur. Altın hem yüzük, hem küpe, hem bilezik inşallah. Это комплект. Gene de anasından, babasından altın yüzük. Maşallah Allah hayırlı etsin. Sağ oluñız. Adı nedir bacısı? Malika bacısından. Allah ahırını hayır etsin. Keseñe bereket bacımcan. Красивый браслет. Золотой браслет. Maşallah. Güle güle qullansın. Sağ ol. Конечно. Я же сказал, он больше не холостой. Надо вручить золотую печатку, как положено. Да? Под красивую музыку Рустам споет. Can, can. Vay sana kurban olayım. Oy oy Emine nedir bu güzellik? Nedir bu güzellik? Vay Belinde kemeri var. Vay sana kurban olayım. Oy oy Emine nedir bu güzellik? Nedir bu güzellik? Ha ha. Ну-ка, князь, покажи. О, аплодисменты, дорогие друзья. Вот теперь не докопаешься. Güle-güle qullan и знай, это вообще знаешь для чего? Я тебе скажу, чтобы себя не терять. Вот когда вот кольцо, ты куда-то вышел из дома, едешь, например, за рулем, и говоришь, у меня семья. Allah sen beni düz yoldan şaşırma. Allah sen beni saqla. Ben evliyim, inşallah çocuklarım olacak. Неправильно? Правильно. Вот это для этого и дарят, чтобы не забывали, что у тебя статус жениха, мужа, супруга. Правильно? Дальше. Ибрагима мама? А, дружки. Adı nedir? Alina. Bizim güzel bacımızdan, Alina bacımızdan ve hürmetli anasından подарок в виде денег. Аплодисменты. Конечно, говорить не буду сколько, но хватит. Еще с тамадой поделиться хватит, с гостями, со всеми. Sağ ol, Allah rızı hayır etsin. Keseze bereket. Правильно, вот дядя говорит, то, что золото это золото, но вы самый драгоценный бриллиант сегодня отдали. Спасибо вам огромное, низкий поклон перед вами, перед родителями, за достойное воспитание. И вот сегодня она в белом красивом платье невесты. Это очень большое, хорошее дело. Спасибо огромное. Фото на память. Ну и, конечно, композиция от группы «Мидия». Три песни для Дунгура, без очереди. Oldu. Поближе друг к Солнышко другу. saymasa. Çal, oynasın kaynanalar çal çal çal. Oynasın kaynanalar çal çal çal. Ben olan kız oynasın çal çal çal. Bütün meclis oynasın çal çal çal. O yoqlan kız oynasın çal çal çal. Bütün meclis oynasın çal. Evimizde şenlik var. Yıkıklar konaklar. Evimizde şenlik var. Yıkıklar konaklar. Düzene süfleri koyalar yemekler. Düngür geldi bir gün bize. Çal çal çal. Oynasın kaynanalar çal çal çal. Oynasın kaynanalar çal çal çal. Bütün meclis oynasın çal çal çal. O yoqlan kız oynasın çal çal çal. Bütün meclis oynasın çal çal çal. Gelin damat oynasın çal. Can Kamal bilir. Ha, ha. Sen dünyaya gelen gün, gelen gündür. Dünyasın toydu gündür, toydu gündür. Sen dünyaya gelen gündür, gelen gündür. Ve gün senin toy günüdür, toy günüdür. Günümüze arzu dilek, arzu dilek. Dünyasın toy günü bugün mübarek. Günümüze arzu dilek, arzu dilek. Dünyasın toy günü bugün mübarek. Hey! Toy günü, şad günü, mübarektir mübarek. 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 Can can. Ana canım benim, baba canım benim, her zaman yanında kol kanadım benim. Ana canım benim, baba canım benim, her zaman yanında kol kanadım benim. Şakir. Vay vay vay. Buyurun buyurun. Biriniz devleti, biriniz cenneti Tükenmez biz üçün verdiğin emeği Biriniz devleti, biriniz cenneti Tükenmez biz üçün verdiğin emeği Ama canım benim, baba canım benim Her zaman yanında kol kanadım benim Ana canım benim, baba canım benim Her zaman yanında kol kanadım benim Can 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 can. Üsüle üsüle. Oynasın oynasın, oynasın oynasın, oynasın oynasın, Kinyas oynasın, oynasın oynasın, oynasın oynasın, oynasın oynasın, anam oynasın. Canım. Gözünüz aydın olsun ada ay ana Siz bile dua edin kıza oğlana Gözünüz aydın olsun ada ay ana Siz bile dua edin kıza oğlana Can can. Ellerine yakışmış kınam Benzeri var nevşeylana Ellerine yakışmış kınam Benzeri var nevşeylana Neçe yaraşır kız oğlana Gözünüz aydın, gözünüz aydın Neçe yaraşır kız oğlana Gözünüz aydın, gözünüz aydın Hey gözünüz aydın olsun Ana ay ana Siz bile dua edin kıza oğlana Gözünüz aydın olsun ana ay ana Siz bile dua edin kıza oğlana Canım. Sen bana ver elini, ol babamın gelini. Sen bana ver elini, ol babamın gelini. Ay Necime Necime alma alma peşime Ay Necime Necime alma alma peşime Ay Necime Necime, alma alma peşime. Ay Necime Necime, alma alma peşime. Can can. Çağrı meleği, gedru yeleği Çağrı meleği, gedru yeleği Mübarek olsun ağa bey geline güveni Mübarek olsun ağa bey geline Geline güveni Tamada xoş be. Muzikant gelek spas. İsmail, Krivo. Hadi davete ve xeyirli bike. Cemaat, hadi davete sambile berdere ve gışka. Молодые, вам желаю счастья вы нашли, здоровья главное и детей побольше. Ваш Baş be tamada May Adin İbrahim Çağlar Hemeşe toy ve davet ve berdere ve молодым здоровья, счастья, всего самого наилучшего. Tamada xoş be. Muzikant xoş. Спасибо. Apo İsmail, Apo Makan Çağvaran be. Davada be, Хemi be. Присоединяюсь к тем сказанным словам. Молодым желаю счастья, здоровья, взаимопонимания. Здесь сидящим, чтобы у всех во дворе были вот такие прекрасные свадьбы. Ну, торжества вот такие всегда. Слава Богу. Тамада Саул, дядя, я вас поздравляю. Дай Аллах вам здоровья, во-первых, счастья молодым, любви, благополучия, чтобы у вас всегда вот такие вот радостные мероприятия были. Sağ olsun, Allah razı olsun. Çok güzel sözler dediniz. Hele birbirinize yakın duruz. Все. Бар будет, все будет. С вашего разрешения мы сейчас подадим второе горячее, уже готово. Ждут на старте, как говорится. Сегодня у нас, знаете, три горячих блюда. Все для вас. Самое вкусное, шикарное. Фото сделали, да? Давайте фото сделаем на память. В свадьбе хорошее настроение, мы видим. Музыканты готовы, да? Объявляется общий говенд для дунгуров, для наших братьев и для всех гостей. Общий говенд. И братья, и сестры, и тамада. Все вместе. Hadi kerem kin govende. Один говенд, один говенд. Sasa meybune, nam kulo dara, nam en Tey roja rojavay Merita merita Sınav jimona gelay Merita merita Tey roja rojavay Merita merita Sınav jimona gelay Merita merita Egerna kul serhildare Merita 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 Gejan merita Egerna kul serhildare Merita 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 Gejan merita Şinku şenga şervane Tora dilê elatane Şinku şenga şervane Tora dilê elatane Keliyê guliyê berdane Keliyê guliyê berdane Hey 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 Xum xum keriye dilane Xum xum keriye dilane Xum xum keriye dilane Dilana geç kurdane. Şingo şengal latale Nora singim latale Şingo şerval latale Nora singim latale Teliye gülüye merdane Teliye gülüye merdane Hey hey Hum hum keriye dilane Hum hum keriye dilane Dilana geç kurdane Geç kurdane Dai mikrofonu. Emo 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 şelle emo Koçera deşamu şelle emo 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 şelle emo Koçera deşamu şelle emo Emo hati xulxuli xulxuli hemle kiri Vayta bermin sekini Vay li berdara derguşelle emo Li berdara derguşelle emo Kember ziramen Kember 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 seri Gustil ziramen Kember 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 seri Kember ziramen Kember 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 seri Gustil ziramen Bak hadi koşarı bu. Tu hevali tu delali yaşa kurdan hey Tu hevali tu delali yaşa kurdan hey Nehestigim nehestigim kemer ziramen Nehestigim nehestigim gustil ziramen Kemer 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 zeri kemer ziramen Kemer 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 zeri gustil ziramen Welatê derxînin derxînin. Düşmandan varime varime talan girin gündeme gündeme Haydın rabın derabın derabın Haydın ekh delih delih Van düşmandan kedvara kedvar Şivalatim derhinin derhinin Ай, молодцы. Biraz sağ olsun, Allah razı olsun. Çok güzel bar faydası oldu. Все, Мирлан, хорошо. Ну что, здравствуйте. Қайырлы кеш. Құрметті достар, құрметті әріптестер. Енді айта берейін мен. Өйткені Қазақстан мемлекетінде тұрамыз ғой. Шаңыраққа қараңызшы. Осы шаңырақтың астында 140 ұлт тұрады. Татулықта тұрады. Құрметті достар, құрметті ағайындар, қазақ елі аман болсын. Құдайдан тілегім сол. Тек қана той болсын, қазақтың тойы бітпесін ағайын. Енді айтады ғой, үлкенді сыйла дейді. Батасын ал үлкендің. Біз үлкендерден бастаймыз. Біз үлкендерді сыйлаймыз. Дұрыс па, князь? Кеттік. Кім бізде үлкен? Мінекей. Ал Исмаил ака, той құтты болсын, балалар бақытты болсын. Иззат, желаю вам крепкого счастья, долгих вам лет жизни, и у вас всегда было дома радостных моментов много было. И каждый раз, что у вас люди собирались только для тоя и торжеств много было. Желаю вам крепкого любви и счастья, благополучия вашей семье. Ал, князь, той құтты болсын. Бақыт тілеймін, денсаулық, осы тойын тойға ұласып, келесі жылы шілдехана той болсын. Сол отбасы көп балалы бол. Сол жақсылық тілеймін. Әрқашанда өстіп тойда кездесе берейік. Қондырған құсың құтты болсын. Мына князь, сенің тойыңды шыны керек неше жыл күттік қой. Князь қашан үйленеді, қашан үйленеді деп бірге жұмыс істейміз жақын жерде. Сонымен 3 жыл күтіп, міне аңсаған арманымыз орындалып, князьдің бір басы екеу болып, өзінің жартысын тауып, сондай бүгін бақытты күнде қуанышын бірге бөлісуге осы жерге келіп тұрмыз. Сол үлкен кісілер, мына келіндеріңіз құтты болсын, тойларыңыз құтты болсын, жастар бақытты болсын, әрқашанда достарының алды болсын. Мына келініміз биыл жас келін болса, келесі жылы Құдай бұйыртса ана келін болсын. Одан кейінгі жылдары жаңағы дана келін болып, өзінен кейінгі келіндерге үлгі болатындай сондай тамаша отбасы болсын. Тек қана сіздерге жақсылығын көрсетсін, шаңырақтарыңызда той болсын, немере келсін, шөбере сүйіңіздер. Тек қана әлемдегі бар жақсылықты сіздерге және осы екі жасқа тілейміз. Князь, ал бақытты бол, қолыңа қонған құсыңды әрқашанда аяла, әрқашанда бақытты ет. Құдай бұйыртса келесі жылы ардақты әке болуыңды тілейміз. Аумин. Сол жастар бақытты болсын, барлығыңызға осындай тойлар жұғысты болсын. Көп рахмет. Ассалаумағалейкум көпшілік, армысыздар, тойға келген қауым. Исмаил аға, сіз бұл 2000 жылғы балам бар деп айтпап едіңіз ғой, 2004 екен деп, 2000 жылы. 30 жылдан бері білеміз, Иззатты білеміз, бұны білмейді екенбіз. 30 жыл болып мына Исмаил ағамен біз бірге істесіп жатқанымызға. Жеңгей, келіңіз құтты болсын. Жаман сіздей болсын. Балаңыз Исмаил ағадай болсын. Бұндай адам таба алмайсыз. Енді іздесеңіз де. Көз қарасаңыз, күлсеңіз өңеші көрінеді. Ар жағында өкпе, жүрек бәрі көрінеді Исмаил аға. Балдары соған тартқан. Бұл Ниязжанды айтып мақтап отыр ғой мына құрдың нелері бірге істескен. Мына Иззатты білеміз ағадан кейін. Ағаның орнын басқан. Бұндай ұлды анша-мұнша ана тәрбиелемейді. Сол сияқты келін болсын сіз сияқты мына келініңіз. Бақытты болсын, шаңырақтары кең болсын. Амин. Берекесі кең бол, шаңырақтары биік болсын. Князьжан, әкеңе тартсаң, азамат ұл боласың. Құтты болсын, қолыңа қондырған құсың. Бақытты болыңдар айналайын. Жақсы, Аумин. рахмет бәрі. Көп рахмет. Ары қарай. Князь, мына шаңырақ көтергенің құтты болсын. Қолыңа қонған құсың тек аялай біл. Бұл тойды мен де көп күттім. Көрген сайын қашан үйленесің деп жүр едім. Келмеуге ұят болды. Келіндеріңіз құтты болсын, тек жақсылықпен келсін. Үйлеріңізде той көп бола берсін. Бар жақсылық тілеймін. Саламатсыздар ма, тойшы қауым? Изат, той құтты болсын. Князь, шын жүректен құттықтаймын. Бақытты бол. Осы көпшілік барлығы тілек айтып жатыр ғой, соның бәрі орындалып, барлығына той жұғысты болсын. Главное, Руфина екеуің бақытты болып, үбірлі шүбірлі болыңдар. Аумин, аумин. Исмаил аға, поздравляю вас со свадьбой сына. Желаю вам счастья, увидеть побольше внуков. Также я рад очень прийти на этот свадьбу. Я долго ждал, когда он женится, действительно. Действительно, мне самому аж на душе радостно стало. Князь, я желаю тебе счастья, здоровья. Самое главное, кемшілік болмасын, самое главное. Так, как ходил, так и ходи. Все нормально. Дай Бог, чтобы у тебя было много детей. Дорогой князь, Руфина, хочется пожелать всего самого лучшего в этот день, потому что этот день действительно, самый классный, самый чистый, самый приятный день в вашей жизни. Самое главное, хочется пожелать семейного благополучия, счастья. И самое главное, это здоровье. Будет здоровье, будет все остальное. Для начала хотелось бы сказать спасибо большое родителям Изату за такого прекрасного сына. Он действительно очень воспитанный, настоящий мужчина. Князюшка, Руфина, я желаю вам счастья, уважайте друг друга, цените друг друга и любите друг друга. И тогда в вашей жизни все будет очень-очень хорошо. Спасибо. Дорогой князь, Руфина, поздравляю вас с этим прекрасным днем. Вообще очень счастлив за вас. Чуть поближе микрофон. Очень счастлив О. за вас, от души вас поздравляю. Действительно, вы создаете новую семью, новую ячейку общества. Поддерживайте друг друга, цените, любите и уважайте, чтобы у вас все было хорошо и на вашем пути было все прекрасно. Добрый вечер, дорогие гости. Князь Руфина, поздравляю вас с таким замечательным днем бракосочетания. Хочу пожелать вам крепкого здоровья, долгой семейной жизни, ясного неба над головой. Также родителям хотелось бы выразить благодарность за такой прекрасный вечер. Рахмет вам. Всем хорошего вечера. Дорогие князь Руфина, желаю вам счастья, здоровья, семейного благополучия, здоровья вашим родителям, чтобы вы никогда не болели, чтобы у вас было все то, что вы хотите, о чем вы мечтаете, или раньше мечтали. Ассаламу алейкум, дорогие гости, дорогие друзья. С вами главный и родители, мама, князь Бой. Здоровье крепкий будет. Машаллах. Спасибо большое. Дорогие Вам удобно, князь да? Руфина. Да, спасибо. Всё. Самое главное. Я очень благодарна вам за приглашение, за то, что я здесь. Я присоединяюсь ко всем вышесказанным словам. Я желаю вам только счастья, любви. взаимопонимание. В нашей жизни самое главное – честность и больше проводите время друг с другом. Большое спасибо родителям. Спасибо большое, дорогие гости. Давайте дальше. Поздравляю вас с днем свадьбы, счастья, здоровья, семейного благополучия, родителям здоровья, детей побольше, чтобы здоровье самое главное. Рахмет. Все сказали, да? Огромное вам спасибо за столь прекрасные пожелания. За цветы отдельное спасибо. Это действительно очень приятно, красиво. Поддерживает такой дух, именно веселый. Вот эти цветы, да. Молодцы. Давайте поближе друг к другу, князь, в середину. Прямо вот сюда, в центре. Крепкого вам всем здоровья и побольше таких прекрасных дней вместе с вами. Фото на память. Музыканты приготовили, да, композицию? И мы танцуем. Некоторые зевают. Это что означает? То, что якобы они хотят спать. Человек зачем приходит на свадьбу? Вопрос. Спать, что ли? Нет, конечно. Веселиться, поздравить жениха, родителей. Я знаю. Sağ ol, Alla razı olsun. Если честно, первый раз такой чемодан вижу. Пожалуйста, можно от души поаплодировать ему? Во-первых, халал, так как у нас сегодня свадьба халал, halal olsun sənə, kəsəyən bərəkət. Knyazın tarosi da sənə. İnşallah səni də xeyirli yerdən evləndirək. Чма ходенека говорит? Ты зачем так говоришь? Не рано еще, ты уже готовый. Вон какой красивый, выше меня. Все, женим завтра после обеда. Ладно. Дорогие друзья, смотрите, некоторые водку ставят, а он поставил компот. Аплодисменты. А. Еще смотри, здесь что написано. От души, от всего чистого сердца для Рустама Шамоева. Спасибо. Смотри, для вас, дорогие девчата, наши матеря, дай Аллах вам крепкого здоровья. Düngürler, Allah rızı hayır etsin. Сейчас вам всем раздадут. Прошу. На, раз. Давай. Также нашим детишкам раздайте, пожалуйста, сладкие конфетки, чупа-чупсы, жвачки. Все здесь есть. Düngürem тоже. Сладости. Официанты, пожалуйста, помогите там другу. Рустам qardaşım, сейчас танец для друга и дружки, а после этого у нас есть именинница в зале. Мы поздравим. Allah rızı hayır etsin. Красивый танец для вас. Друг и дружка. Студию. Рустам, красивую композицию. Canlı Dünya şmura buya duga bunaki Aşkı dara ez heliyam şma degnaki Sözler ara meşiyen berde go zamaki Ez dizim babi derde bide gezeki Dünya şmura buya duga bunaki Aşkı dara ez heliyam şma degnaki Sözler ara meşiyen berde go zamaki Ez dizim babi derde bide gezeki Janibo, ha, ha. Zaman zamani bir yel berderide Zarukan gülgom kıriro jiboda Gidin gavokan dişinin jiboyda Bırakın bakşa berdem dorade Mina gülü sosudan dilimi daye Mina kerem mina memon ziniye Ez duazım gece semra dilimin naye Söz karara menşiyen bebi dünyayı. Ay sağ olsun, Allah razı olsun. Yaz olur toylar olur, yengeler hazır olur. Yaz olur toylar olur, yengeler hazır olur. Yengelerin yanında bir güzel gelin olur. Yengelerin yanında bir güzel gelin olur. Aradı kaş gözleri, ipekledir sözleri. Aradı kaş gözleri, ipekledir sözleri. Bizim köyün gelini, en güzeldir gelini. Bizim köyün gelini, en güzeldir gelini. Yaz olur toylar olur, yengeler hazır olur. Yaz olur toylar olur, yengeler hazır olur. Yengelerin yanında bir güzel gelin olur. Yengelerin yanında bir güzel gelin olur. Спасибо. Sağ olun. Allah razı olsun yenge bacılarımızdan. Her zaman gelin bacının yanında bulunuyorlar, yardım ediyorlar. Həmişə belə gözəl toydu gündə olasınız inşallah. Дорогие друзья, мы продолжаем. Уважаемые гости, в этом прекрасном зале есть у нас именинница Фидана. Дай Аллах ей крепкого здоровья. Мы поздравляем всем залом, всеми гостями нашу именинницу. Желаем счастья, любви, здоровья и всего самого-самого наилучшего. Аплодисменты для именинницы. А где она? Прошу сюда, в студию. Салам алейкум. Той sahibi. Buyuruz. Сегодня видите, как совпалось? Да, не всегда это так, правильно? Свадьба, день рождения. У вас день рождения, а здесь рождение новой семейной пары. Это очень близкие праздники друг другу. Вам желаем крепкого здоровья, чтоб никогда не унывали. Allah ey yerdən bəxtin açsın inşallah. Sizlərə də can sağlıq və xeyirli zürriyyət. Ad günün mübarək olsun. Alkış gəlsin. Sağ olun, Allah razı olsun. Спасибо огромное. Фото на память. Тамада sağ ol. Исмаил, много было слов сказано в честь вас. Gene derim Allah toy mübarək olsun. Allah həmişə belə toylar bizə nasip etsin. Sağ olsun. Allah razı olsun. И, конечно, с вашего разрешения, я бы хотел еще пригласить сюда наших... Здесь eniştelerimiz vardır da. Yahya, Reşit, gene de üç enişte Reşit, Bayram. Hepimiz beraber çıxaq, güzel söz deyək ve oynayaq. Buyurun, söz size. Чуть вперед можно? Сюда, в середину зала. Salam aleyküm cemaat. Sağ olun belə şadlı günə gəldiniz. Sağ olsun. Sizlərdə də şadlı günlər olsun. İki düğün günün gözü aydın olsun. Boya başa çıxarsın. Allah cahillərə şadlı bəxt, nə ki diləkləri var, Allah diləklərini versin. Həmişə belə gələn ili bu vaxtda Beşik toyda Allah Amin, amin. Sağ olun. Var olun kardeşler. Sağ ol. Aliko, gel kardeşim sen de. Алико, gel gel. Oldu. Давайте красивое фото еще раз. Все, хорошо. Rüstem, bir güzel kayda gelsin bizim büyüklerimize. Allah sizleri başımızdan eskük etmesin. Sağ olsun. Еще раз с днем рождения. Tanıram bir baysam, benim güleriz balam. Sen ömrümün canısan, gözlerim güzel balam. Tanıram bir baysam, benim güleriz balam. Sen ömrümün canısan, gözlerim güzel balam. Sana değmesin mezar, kurusun tarım seni. Gözlerin her zımbıdan, her koca zaman seni. Cane cane, cane. Sana değmesin mezar, kurusun tarım seni. Gözlerim görmek ister, her zaman hoşlar seni. Benim sözüm söhbətim, tek sen sensen ay fidan. Nazlı kızım azizim, bana şirin sen fidan. Benim sözüm söhbətim, tek sen sensen ay fidan. Nazlı kızım azizim, bana şirin sen fidan. Canlar. Atanın hem babanın en aziz varlığısa Hatırlı çiçekleri getiren bakarsa Atanın hem babanın en aziz varlığısa Hatırlı çiçekleri getiren bakarsa Sana beklesin nazar vursun tarım seni. Gözlerin görmek ister her zaman kuşlar seni. Sana dekmesin nazar vursun tarım seni. Gözlerin görmek ister her zaman kuşlar seni. Benim sözüm söhbətim tek sezense ay fidan. Nazlı kızım azizim bana şirin sen fidan. Benim sözüm söhbətim tek sezense ay fidan. Nazlı kızım azizim bana şirin sen fidan. Vay vay vay. Cane cane. Tatıran bir baysan benim güleriz balam. Sen ömrümün canısan gözlerim güzel balam. Tanıran bir baysan benim güleriz balam. Sen ömrümün canısan gözlerim güzel balam. Sana bekmesin nazar vurursun tarım seni. Gözlerin görmek ister her zaman kuşlar seni. Sana bekmesin nazar vurursun tarım seni. Gözlerim görmek ister her zaman kuşlar seni. Benim sözüm söhbətim tek sen sense ay fidan. Nazlı kızım azizim bana şirin sen fidan. Benim sözüm söhbətim tek sen sense ay fidan. Nazlı kızım azizim bana şirin sen fidan. Cane cane. Hu ha. Hepinize bakın. Vay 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 vay. Atanın her babanın en aziz varlığısa Kadirli çiçekleri getiren bakarsa Atanın her babanın en aziz varlığısa Kadirli çiçekleri getiren bakarsa Sana bekmesin nazar vurursun tanrım sen. Gözlerim görmek ister her zaman kuşmak seni. Canım hadi bak. Sana bekmesin nazar vurursun tanrım seni. Gözlerim görmek ister her zaman kuşmak seni. Hey, benim sözüm söhbətim tek sen sense ay fidan. Nazlı kızım azizim bana şirin sen fidan. Benim sözüm söhbətim tek sen sense ay fidan. Nazlı kızım azizim bana şirin sen fidan. Bana şirin sen fidan. Hay maşallah. Söz diyenler sağ olsun, oynayanlar sağ olsun. Sanatçı kardeşler sağ olsun. Давай. И сестры. Братья и сестры. В общем, всех вызовут. Hürmetli aziz cemaat. Burada князь. Где жених? Потеряли жениха, да? Allah razı olsun. Kardeş demek ne demektir? Kardeş demek bir büyük dağ parçası demektir. Her vakit yanında bulunmak demektir. Her zaman рядом, всегда, в любой момент, в любую секунду и, как говорится, при любых обстоятельствах. Братья, они всегда рядом. Но я уверен, то, что наши дорогие братья, многоуважаемые, которые здесь стоят сейчас, они действительно на все 100 братья. И никогда не подведут. Но о сестер и речи нету. Allah ahırızı xeyr etsin. Ey ki varsız, sağ olun, Allah razı olsun sizlerden. En büyük kardeş kimdir? Ondan başlayaq. Buyur kardeşim. Князь Руфина, что вам пожелать? Вам сегодня все пожелали. От себя я хочу вам пожелать счастья, здоровья, семейного благополучия вам, вашим родителям. Всего наилучшего. Сегодня много хорошего пожелали. Присоединяюсь ко всем этим пожеланиям. Дай Аллах, чтобы все они исполнились. Sağ ol. Всем салам алейкум, я рад вас всех видеть на этом большом торжестве. Дай Аллах, чтобы в каждом дворе такие были мероприятия, чтобы также вместе веселились, радовались, делили свою радость друг другом. Молодым хочу пожелать долгих лет жизни, взаимопонимания, уважали друг друга, никогда Эльман. друг друга не обижали ни словами, ни делами и не расстраивали ни своих родителей. Также очень, честно говоря, видеть рад вас всех, что вы пришли, поделились свою радость со мной вместе. Дай Аллах, чтобы у всех были такие мероприятия. Sağ ol. Allah razı olsun. Sağ ol. Я присоединяюсь к сказанному. Счастья, здоровья. Sağ ol. Şey, мы взяли Камала, приписали к братьям, а у него статус апоя. Вот у него сын там, Эльман, стоит. Al mikro, hele diyele kardeşim. Давай, давай. Князь, поздравляю тебя. Самое главное счастье в доме. Остальное все будет. Это, знаете, вот, что интересно, да, я вам скажу. Надеюсь, вы меня поддержите все. Вот у Рустама сын тоже музыкант. Вон, смотрите, Ибрагим Шамоев. У Камала сын тоже оператор, вот, Эльман. А интересно, да, мои дети тоже ведущими будут? У меня два сына и дочь. Посмотрим, кто из них будет тамадой, да? İnşallah. Olsunlar da tek toy olsun biz gerek hizmet eder. Allah sizlerden razı olsun. Можно я скажу? Вот Конечно. Спасибо музыкантам, очень красиво играют. Спасибо. Дай Аллах им процветания, их группе, процветания нашему Апою Камалу. Также и тебе, Тамаде, дай Аллах, в вашем, как говорится, в вашем бизнесе процветания, успехов. Sağ ol. Чтобы всегда хорошие, жирные клиенты были у вас. Нам жирные клиенты не нужны. Знаешь, нам какие клиенты? На карман, на Нет, карман жирные. кому-то нужны эти жирные клиенты. Мне нужны insan. Yüregi temiz insan. Sizi kimiler? Ha. Düz dedim mi? Düz dedim. Öyle. Para da değil ömür. Ömür qanacaqtadır, mərifətdədir. Sağ olsun. У нас тамада привычка, клиенты жирные, что по торговле тоже уже привычка вошла эта система. Да. Поэтому... Я не из этой системы. Да, это у нас... Allah, Allah bizə verir toy, Amin. aham bereket Allah maşallah. Ey günlerde belə gülaq, sevinaq, шутить edaq. Allah sizden de razı olsun. Sağ olsun. Мы своих династий Исмаиловых тоже еще раз я подчеркиваю, с новой рождением молодых семей, пусть эта семья приведет моему брату радость. Аминь. Побольше, князь, я тебе еще раз подчеркну, побольше княжеских детей, рыцарей. Иншаллах. Джанапу. Ну что, братья и сестры? Конечно, так хорошо, что вы есть у князя. Вот какая большая поддержка. Давайте поближе друг к другу станьте, красиво сфотаемся. Все, все. Общий говент наши старейшины заказали, чтоб их дети станцевали. Düngürlər, siz də buyuruz gözəl bar qaydasına hep beraber güzel oynayaq. Buyuruz. Can, hadi güzel. Hadi Ahmet. Can insan, her bir şey. Can Rüstem, patron. Can insan, her bir şey. Şamil Vay vay rindamil Şirin û bermaliya min. Canîze. Tu dorî dorî şaner başorî Tu dorî dorî şaner başorî Li ser dilê me birînam korî Li ser dilê me xeber xweş dorî Li ser dilê me birînam korî Li ser dilê me xeber xweş dorî. Can Cemal her bijî. Canê. Ez dînim dînem sama te dînem Ez dînim dînem sama te dînem Ez hînim hînim belge kişînem Li ser dilê te ez dimînim Ez hînim hînim belge kişînem Li ser dilê te ez dimînim. Yar tu ciwanî tu ciwanî Keçka Kurdan tu ciwanî Yar tu ciwanî tu ciwanî Pîska Kurdan tu ciwanî Yar bişkêne bişkêne ser govendê bişkêne Yar bişkêne bişkêne vay lawo mila bişkêne vay. Ha bişkîne bişkîne Hekîm min a bişkîne Ha bişkîne bişkîne Hoca min a bişkîne Ser govendê bişkêne lawo mila bişkêne Ser govendê bişkêne dostê mila bişkêne vay. Mala wa İzzeto. Canê. Yar kenar şînê lê can kenar şînê Yar kenar şînê lê can kenar şînê Siz war hatin lê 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 yar kenar şînê Siz war hatin lê lê daê li ber cam şînê Oh. Gerçi gül lê lê daê li ber cam şînê Sebra guş lê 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 li ber cam şînê Hey yar kenar şînê Ehmed can kenar şînê Yar kenar şînê lê lê can kenar şînê Vay. Ha ha. Oy nazi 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 tüm kadri mavi bige Oy nazi gerde gaz bir govese naz yaneke Oy nazi nazi naz tüm kadri mavi bige Oy nazi gerde gaz Oy nazi nazi naz Oy nazi gerde gaz Şemsare vere naz Şemsare vere naz Oy nazi nazi naz Oy nazi gerde gaz Şemarda benda deve Şemsare vere naz Can Muslim. Ha ha. Dilane çin dilane Oy nazi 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 Dilane ben Kurdane Oy nazi gerde gazi Ezî nazî çunandara Oy nazi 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 Binam ketin binadara Oy nazi gerde gazi Oy nazi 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 Oy nazi gerde gazi Şemsare vere raz Şemsare vere raz Oy nazi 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 Oy nazi gerde gazi Şemsare vere raz Oy nazi gerde gazi Can sağ ol. Dixwazim ez mirinê Bê te naxwazim jiyan Dixwazim ez mirinê Her bijî, her bijî. Akoma Media. Ay ay navê te çayê sümbül Dîna dixwazim jînê Avê şem û karê te Derman dikî dilê gul Meyzekin hemû dilê Kurdistan maye tenê Bê te naxwazim jiyan Dixwazim ez mirinê Bê te naxwazim jiyan Dixwazim ez mirinê Canê Hem bilirim hem bilirim. Em ê dengê xwe bilind kin, bira xalq bizanibe ka em kî ne. Em neviyê Serhedîn Eyûbî ne, Şêx Memê Xanê, Bela û Cizîrê ne. Ez fam dikim hey dinya, hûn bizanin em kî ne. Lê berê dinyayê em bûn, îro navê me nîne. Li mîlyona em hene, hûn dibêjin Kurd kî ne. Em Kurd in me nas bikin, qelba vê xwe pirs bikin. Çaxê ma em dewlet bûn, qelba vê wan Xuda bûn. Eger hûn me nas nakin, em dermisa xwe bikin. Ez êm Max Şêx Seîd im, ez êm Seîd Riza me. Şêx Mehmûd Barzançî me, Mustafa Barzanî me, Selhedîn Eyûbî me. Ez êm Qazî Muhemed, Simkoyê Şêxakî me, Melayê Cizîrê me. Ez êm Feqî Teyran im, ez êm Kalî Mûsa me. Her bijî dengbêj Ahmet. Ahmet Salmanov, her bijî. Kim zava, kim bûke? Ez dikim hawar gazî hemû Kurdên cîhanê Her kes bo xwedan dewlet kanê mafê me kanî Ew nego em bira ne el bawarî wan hanî Me nezanî bêbextin wan ji serê me hanî Eger hûn me nas nakin em dil me saxwe bikin Ez êm Max Şêx Seîd im ez êm Seîd Riza me Şêx Mehmûd Barzançî me Mustafa Barzanî me Selhedîn Eyûbî me Ez êm Qazî Muhemed Simkoyê Şêxakî me Melayê Cizîrê me Ez êm Feqî Teyran im ez êm Kalî Mûsa me. Sem sem Semire ah ah Semire Sem sem Semire Vay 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 Semire Semire keça mîre dimirim ji te re Semire Lê lalê keça mîre dimirim ji te re Semire. Çok spas. Спасибо. Sağ olsun. Semire devi ava Navi inşallah ki baba Semire devi ava Navi inşallah ki baba Sem sem Semire Vah vah Semire. Дорогие официанты, администрация свадебного салона «Салтанат», приготовьте самый красивый, шикарный, сладкий торт. Музыканты, красивая композиция. Объявляется сладкий торт. Молодые в студию. Dam üstüne çolu serer Leyli de yar, loylu da yar, loy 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 Bilmem yar kimi sever Alelim nenni de kınalım nenni de belalım nenni de o Alelim nenni de kınalım nenni de belalım nenni de o Onun bir sevdiği var Leyli de yar, loylu da yar, loy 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 Günde on çeşit giyer Alelim nenni de kınalım nenni de belalım nenni de o Alelim. сама увидишь. Bu canımdan kır çiçeğim. Senin için bekledim. Bu canımdan kır çiçeğim. Senin için bekledim. Gözlerinden damla seni. O canım seni nasıl özledim. Oh, gözlerimden damla seni. O canım seni nasıl özledim. Yüreğimden kır bir anem. Senin için sakladım. Ateşim ol gir koynuma. Ha canım ikimiz de yanalım. Oh, gözlerimden damla seni. Oh canım ikimiz de yanalım. Hay maşallah. Sevemedim her güzeli. Senin için bekledim. Sevemedim her güzeli. Senin için bekledim. Gözlerimden damla seni. Oh canım ikimiz de yanalım. Oh, gözlerimden damla seni. Oh canım ikimiz de yanalım. Yüreğimden kır bir alem. Senin için sakladım. Ateşim ol gir koynuma. Ha canım ikimiz de yanalım. Oh, gözlerimden damla seni. Oh canım ikimiz de yanalım. Bravo, bravo, bravo Rafik, bravo. Секунду, Rafik Bey. Хаджи Мурат студия. Спасибо вам огромное. Мы побывали в сказке. Действительно, дорогие наши братья, они всегда вместе с нами. Хаджи Мурат студия. Огромное спасибо. Князь, ne diyorlar? Ömür yoldaşın başını koysun koynuna. Я это заметил. Вы действительно друг друга любите. А все задают такой вопрос иногда друг другу, семейные пары. В чем заключается любовь? Как думаешь? Я думаю, что был крепкий брак, надо уступать друг другу. Правильно? Кто согласен? Аплодисменты. Уступайте друг другу. И все будет хорошо. Вот поверь. Ты должен всегда уступать. Так и ты. Не надо друг друга в жизни упрекать. Это мой совет вам. Копите капитал. Тоже совет. Должна быть подушка безопасности финансовая. А почему она должна быть? Так как 21 век, жизнь нынче дорогая штука. Так что работайте, трудитесь, живите счастливо. Keseze bereket, aileze hayır nasip olsun inşallah. Amin. Allah toyunuzu hayırlı etsin. Yenge bacılar buyuruz. Gelin bacımız otursun yerine. Ben işimdeyim, ben işteyim. Давайте красивое фото, Фото сделаем. нам, это, биби torunumuz. Смотрим. Рустам. Так, я этот, еще раз говорю, очень рад видеть вас. Все, спасибо. И этот, тамада, это биби, bibiler, Sonra şimdi ben diyeyim, kimi diyeyim koçsunlar hani. Canı sağ olsun, buyurun. Bibilerin kızları Cemile Bibi çıksın, Pazargül Bibi, sonra Tazegül Bibi çıksın, Sanya Bibiler, sonra bacılar, Bibiler, Şahsanem Bibi, Gülistan Bibiler çıksın buraya. Buyuruz. Güzel bibilerimiz, buyuruz. Давайте, если кто не видит, могу обидеться, пожалуйста, вас на студию. Премии дадим. Кто не видит этот, отсюда пропуск 10 тысяч. Biraz sükutluk saklayız. Hürmetli kardeşler, bacılar. Что-то очень шумно. В бардак не превращаем свадьбу, это большая моя просьба. Kardeşim, düngürlerimizin yolu var. Düngürler gitmek istiyor. Büyük düngür geldi. Dedi ki yolumuz vardır. Allahu Teala yollarını açık etsin inşallah. Kolaylıkla yetsinler sağ selamet evlerine. Hayır olsun kamu. Hürmetli düngürler. Gene de hoş geldiniz, seferler getirdiniz. Allah sizden razı olsun. Böyle güzel, hürmetli, terbiyeli kıza Allah hep bizden razı olsun. Muzikantı. Да. Еще один танец сделаем для дунгуров. Один красивый танец и проводим. Да. Хорошо. Хорошо. Oldu ki sen, ne sen, dedi geldi, nişanlandı, nişanlandı. Vay beri beri, şu beri beri, kimin bu peri? Gözleri kara, dilleri kara, kimin bu beri? Sana mecnun oldum nazlı dilberi. Vay beri beri, şu beri beri, kimin bu peri? Gözleri kara, dilleri kara, kimin bu beri? Sana mecnun oldum gence dilberi. Can Kamal. Can, can. Can Güneş. Bir melektir yüzüne bak, kaş altında gözüne bak, gözüne bak. Bir melektir yüzüne bak, kaş altında gözüne bak, gözüne bak. Vay peri peri, şu peri peri, kimin bu peri? Gözleri kara, telleri kara, kimin bu peri? Sana mecnun oldum gence dilberi. Vay peri peri, şu peri peri, kimin bu peri? Gözleri kara, dilleri kara, kimin bu peri? Sana mecnun oldum Bursa dilberi. Can can can. Yaşasın düngürler. oldum nazlı dilberim. Спасибо. Sana Mecnun oldum gerçe dilberim. Sana Mecnun oldum Nazlı dilberim. Ay sağ olunuz, Allah razı olsun. Düngürler sağ olsun. Так, невеста и дружка. В центр зала прошу. Дюнгюры, минутку подождите, не уходите. Алина. Allah ahırın hayır etsin, maşallah, молодец. Сегодня она дружка у нас. А иншаллах завтра посмотрим, уже будет невестка. Да. Красивый букет невестки мы передаем нашей дружке, нашей прекрасной Алине. Allah ahırın hayır etsin. Прошу, дорогая невеста, под бурные аплодисменты. Спасибо. Красивое фото. Конечно. Çoq sağ ol, Allah razı olsun. Фото сделали, да, Зарина, фото? Попрошу старшего Дүнгюра сюда подойти. Toy sahibi. Geliz. Büyük olan yerde bin var, bereket var. Allah sizleri başımızdan eskük etmesin. Bugün düngür olduz, bugün birbirinize kardeş olduz. İnşallah düngürlüğünüz hiç bitmesin. Arazda hiç acı ağrı olmasın. Həmişə belə gözəl düğünlərdə bulunaq. Söz sizə, buyurunuz. Düngürler sağ olun, var olun geldiniz. Allah düngürlüğümüzü 1000 yıl geçsin. Allah o iki çiçeği bir yastığa kocaksın. Çelli çocuklu olsunlar. Düngürler sağ olun, var olun. Allah yolunuzu açık etsin. İzin veririk. Allah işinizi rast getirsin. Amin. Sağ olun, var olun düngürler. Sağ olsun. Yaxşı İsmail dada. Sizden de Allah razı olsun. Ömrünüz olsun. Bu iki değerler sizi güle güle yaşatır. Görüşürüz. Allah razı olsun. İzin verdiler. Yollarınız açık olsun. Allah sizleri saklasın. Спасибо огромное. Hayırlı yol Allah versin. Düngür sağ selamet olsun. gidin. Düngürler sağ olsun. Маэстро, музыку для düngürов. Yerler gecesi böyle kal. Şarkı kaç, Burak gibi ne bu? Eri. Güle güle gelin düngür, güle güle gelin düngür, güle güle gel. Size mutluluklar, güle güle gel. Size mutluluklar düngür, güle güle gelin. Güle güle gel düngür, güle güle gel. Güle güle gelin düngür, güle güle gel. Size mutluluklar, güle güle gel. Hoş geldin, sabah geldiniz, güle güle gelin. Спасибо. Изет, как ты и говорил, брат мой, у нас есть племянники наши, которые хотят станцевать. Князя племянники в студию. Я слышал, князя племянники очень хорошо лезгинку танцуют. Да, князь? Мы посмотрим сейчас. Где вы? А, вот они. Салам алейкум. Как дела? Ortaya gelsin. Вас тоже ждет вот это же. Видите этот шатер? Кафе «Салтанат». Группа «Мидия», я, меня запомните. Ваши свадьбы, иншаллах, буду проводить. Дай Аллах, доживем до этих дней. А сейчас давайте дядю поздравьте и красивую лезгинку станцуйте. Поздравляю. Желаю счастья, здоровья. Sağ ol. Поздравляю вас. Желаю счастья, долгих лет жизни и все-все самого лучшего. Sağ ol. Allah razı olsun. Все? Asa cennet başı. Asa! Ай, молодец! По очереди, Назли, по очереди. Сейчас вы потом ты. Следующий. Meto Bazar. Meto Gulistan. Meto Şahsenem. Meto там Сания. Meto Saniye. Meto этот там Шишанет, сестра ее, как Зухра. Meto Zuhra. Потом, ну, Метошки пусть выйдут. Весь стол, да, Камал? Meto, Джамиля, Meto. Mete Cemile. Oy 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 Cemile. A bu stol apu. Ben geleyim sizin yanınıza da. Может, Гүлдән çıkar. Burada kim verək? Böyükdən başlayaq. Böyük sizsiz hala. Efendim toy hayırlı olsun, köprü binalı olsun, her dere sultan ebeli açık olsun. İsmail Brem kure xalem Xwedê dawete ve xêr bike. Xwedê kîş saleke em vê çexê bêne bêşîk toyê zare xwe ve torne xwe ve şebe xuşka me yeketiye ve Xwedê hemû wextê ve bigêjîne ewa dawetin. Раз. Sağ olsun. Sağ olsun. Bu da bizim metomuzdur. Meto, metolar, metozina. İsmail gözün aydın olsun, Allah hayırlı kademli etsin kardeşim. İyi olun, var olun. Əməşə belə şeylərə yığılaq. Hayırlı olsun. Meto Düngür. Toyunuz hayırlı olsun İsmail Dada. Allah bu iki çiçeğimiz bəxtli olsun. Köklü, binalı, çelli, çocuklu olsunlar. Amin. Allah sizlere de can sağlık versin. E bir güzel tello oynayak mı? Duruz muzikantlar, duruz. Meto Bizar. Ya ve İran be, hadi toya ve hayırlı bike, hadi cayınan başa boya derhe. Sağ olsun. Красава, пускай будут счастливы, живы, здоровы, Аминь. своих родителей. Sağ olsun. Allah razı olsun hep bizden. Rüstem kardeşim bir güzel tello gelsin bizim halalarımıza. Заказали эту песню. Прошу. Все на танцпол. Canım sever baba. Раз. Ha, ha. Can, can. Can Şevket abi. Doyma gelsin toyuna tello, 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 can, tello, canım, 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 san tello, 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 can, tello, canım, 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 san tello. Hanım gitme pazara tello, oğladılar nazara tello. Kasım gitme pazara tello, oğladılar nazara tello. Hanım gelsin düdü derdi lo, gelsin gitsin nazara tello, gelsin gitsin nazara tello, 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 can tello, canım, canım, canım san tello, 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 can tello, canım, canım, canım san tello. Canı canı. Doyma gelsin toyuna tello, Aziz gelsin oyuna tello, Doyma gelsin toyuna tello, Kasım çıksın oyuna tello, gelsin gelsin oğlana tello, gelsin gelsin oğlana tello, kurban olayım boyuna tello, hayran olayım boyuna tello, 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 can tello, canım canım, canım san tello, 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 can tello, gülüm tello, tello, can tello. Сегодня. Vay bu derenin uzun otelo Kıramadım uzun otelo Vay bu derenin uzun otelo Kıramadım uzun otelo Aldım Kürdün kızını telo Aldım Kürdün kızını telo Çekemedim nazını tello Çekemedim nazını tello Tello, tello. Tello can tello Canım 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 sen tello Ay kimlere kaldı dünya Dolu boşaldı dünya Kimlere Kaldı dünya dolu boşaldı dünya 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 Kimlere kaldı dünya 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 Yaraşacak. Kimlere kaldı Sevildi kaldı dünya Hay hay İbo песня легендарная Can can Yaradı o yaradan Çapası çekti insan Yaradı o yaradan Cabası çekti insan Olmadı sırrını açan Olmadı sırrını açan Sevildi kaldı dünya Oğlanı sırrın açan, oğlanı sırrın açan Sevirli zalim dünya, kimlere kaldı dünya? Boşaldı dünya Kimlere kaldı dünya Dolu boşaldı dünya Dünya dünya, dünya dünya, dünya dünya Kimlere kaldı dünya? Dünya dünya, dünya dünya, dünya dünya Kimlere kaldı dünya? Can yaşa. Dünya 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 dünya, dünya dünya Kimlere kaldı dünya? Dünya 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 Reşican. Kimlere kaldı Құрметті халайық, жамағат той күтімді жамағат. Тойларыңыз құтты болсын. Екі жас бақытты болсын. Көтерген шаңырақтары биік. Берекелер, берекелері берік, берік болсын. Бақытты болсын екі жас. На твой сына день это, свадьбу тоже, иншаллах, придем. Амин, амин. Аллам жар болсын. Рахмет көп-көп. Алла разы болсын, тілектеріңіз қабыл болсын. Бала шағаңыз аман болсын аға. Рахмет. Енді сіз рұқсат берсез, біздің міне друг наш Ибрагим заказал шалахо. Красивый танец шалахо. Кто вот умеет танцевать, действительно, на танцпол, прошу. Ай, молодцы. Если дядя Рашид одобрил, значит танцоры удались. Johnny! de güzel ben bayıldım gezmesine. Oturmuş tek de güzel ben bayıldım gezmesine. Давай, Костагана, Жана Турмыс, Каскелин. Welati Kurda şima binesan Her bir şey. Jejna Nevruz bir kevnare Agri kava hesenkare Jejna Nevruz bir kevnare Agri kava hesenkare Nam nişane u rengine Revşan leyme mozine Nam nişane u rengine Revşan leyme mozine Dünya sare ne hovine Nesibin o nesibine Esli xwe bawarine Ev peşmergê berzanîne Dünya sale ne hovine Nesibin o nesibine Esli xwe bawarine Ev peşmergê berzanîne Ha Kurdistan Kurdistan Nabiden şişirine Ha Kurdistan Kurdistan Nabiden şişirine Dünya gençim oyda Dünya alem dizane Hem şerdi gençim oyda Johnny Vur davula davula vur. Tum Ay ay ha Süleyman o Süleyman ha Süleyman o hoşbir ha Süleyman o Süleyman ha Süleyman o hoşbir ha Süleyman Süleyman o ha Süleyman Dave dae ha Süleyman Süleyman o ha Süleyman Süleyman Kuşu sen komendi Ha Süleyman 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 Dave dae ha Süleyman o Süleyman Süleyman kure dae ha Süleyman o Süleyman Süleyman Dave dae ha Süleyman o Süleyman ha Süleyman Dave dae Sola lenge bir dişine Le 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 narine. Sola lenge bir dişine Esmer şirine. Şaho bir yamın heşine Le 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 narine. Esmer şirine. Johnny Esad me ali mena Le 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 narine Esad me ali mena Esmer şirine Şaho bir yamın heşine Le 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 narine Şaho bir yamın heşine Esmer şirine Hay le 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 narine Hay le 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 Esmer şirine Ay şokele ay şoke ay şokaromani Şirini şema moke Dezmala xortani Ay şokeli ay şoke ay şokaromani Şirini şema moke Dezmala xortani Her bu Kostaga Ay şoke şema şema ay şokaromani Kulil kanava gündi dezmala xortani Sem sem Semire ah ah Semire Sem sem Semire Vay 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 Semire Semire keçamire Son iki üç dört. Semire devi ama Navi inşallah ki baba. Semire devi ama Navi inşallah ki baba. Sem sem Semire ah ah Semire Sem sem Semire ah ah. Dımrımışlara Semira Zelali keşamira Dımrımışlara Semira. Babi temem Babi temem Ez hayrana babo. Babi temem Babi temem Babi temem Ez hayrana izaca Babi temem Jale Aşirade hey Babi demem Babi demem Ez hayrana babo Babi demem Babi demem Babi demem Ez hayrana babo. Kine Kine magırın Ha ha. Şoreş botan. Давай, давай, молодежь. Темп, дай темп. Pensever bagajı. Здоровья. Апо, давайте вам красивое слово предоставим. Всех гостей поблагодарите. Aziz cemaat, sağ olun. Allah sizden razı olsun. Geldiniz bizim toyuza. Allah o iki çiçeği bir yastığa kocalsın. Çelli çocuklu olsunlar. Biz çok razıyız sizden. Allah nasıl bizi sevindirirsiniz, sizi de sevindirsin. Sağ olun, var olun. Düngürler sağ olsun. Cahiller Allah muradlarını yetsin, bizi sevindirsin. Hoş bin, selamet bin. Продолжено. Малик, ты это продолжено, Малик. Где ты? Спасибо большое. Дай Allah вам крепкого здоровья. Her vakit sizin evinizde toy olsun. Amin. Gelin bacımızı, damatımızı yola vurak. Heri devsurni.